ni nasaye kula natang senga tiba ngaye tenan sakhan liyaro madi saro phyai yida pyuzu kere vipadana shuni jan sore prathama bain dutiya bain le dia kaung nok chet de ko tin pya swin nwe jin phit par de na ai lo kini dutiya ni phit de twe sa myanna nga ma ba sa myanna nga ยุคนันตบอเหมยตาสุบิ่ดเนาะสัมเมณนางายุคนันตบอเหมยตายောက်ไปไอ้တော့วิปัตตนาชุเลยสรว่าก็วิสรว่าอุทุปัตตนาสรว่าชุบัวดาบ่ไอ้တော့บาริโกอุทุชุบัวดาเลยสรจนเราอ่ะเย็นเนาะอเมียเพียงติเกอ่ะพญามะป่วยเงินอ่ะ ဖျားမပွင့်ငင်ရောပေါ့နော်အခုဖျားပွင့်မင်းနဲ့လဲကျွန်တော်သိပ္ပံပညာတွေသင်တဲ့အခါမှာဘာတွေပဲလိလာခဲ့ကြတယ်တော့ပုဂ္ဂိုလ်တ္တဝါရှုထောင့်ကပဲအကုန်လုံးလိလာခဲ့ကြတယ်ဒရဝတ္ထုရှုထောင့်နေရပဲအခုဖျားပွင့်မှာဒီဝိပဿနာဆိုတာကပုဂ္ဂိုလ်တ္တဝါဒရဝတ္ထုရှုထောင့်ကမဟုတ်တော့ဘူးယုတ်တည်နေနေရှုထောင့်ကဖြစ်သွားတယ်ရှုထောင့်မတူတော့ဘူးလိလာတဲ့ပုံစံကအရင်တော့ကအထူးရှုပွားတယ်
ပုဂ္ဂိုလ်တတ္တဝါဓဝတ္ထုအတ္တအမြင်နဲ့ပဲကျွန်တော်တို့လ ీల ာသုံးသက်ရှုပွားကြတာပဲလ ీల ာကြတာပဲဘာပဲလာလ ీల ာလ ీల ာဘာပဲစူးစမ်းစူးစမ်းပုဂ္ဂိုလ်တတ္တဝါဓဝတ္ထုနဲ့အတ္တရှုတော့ငါပဲကြည့်တာပဲဒါမြတ်စွာဘုရားပွင့်လာတဲ့အခါကျမှယုတ်တည်နေနေအနတ္တရှုတော့ငါကျွန်တော်တို့မကြည့်တတ်ဘူးယုတ်တည်နေနေလည်းမကြည့်တတ်ဘူးအနတ္တလည်းမသိဘူး လေအောင်ပြောလို့ရှိရင်မွေးလာကြတဲ့အတ္တနဲ့မွေးလာတာကျွန်တော်တို့ကနော်အတ္တနဲ့မွေးလာလို့လဲဒီယုံနယ်ကြီးကိုငါဥစ္စာလို့သိမ့်ပိုက်ပြီးတော့ကုသိုလ်တွေလုပ်လဲငါရတယ်အကုသိုလ်တွေလုပ်လဲငါအကုသိုလ်လုပ်တာပဲဆိုပြီးတော့ဒီကံတွေကိုလဲငါငါဥစ္စာအနေနဲ့ဒိဋ္ဌိတဏှာနဲ့သိမ့်ပိုက်ခဲ့တယ်သိမ့်ပိုက်တဲ့တော့ဘာတွေဖြစ်လဲဆိုကံတွေဖြစ်တာပေါ့နော်ဒီကံကိုအတ္တနဲ့ပဲနားလ
ဒုက္ခနဲ့အနေရပြီးတော့ကျွန်တော်တို့မှာတန်တရားလေးလို့မဆုံးမှုပေါ့နော်ဖြစ်တဲ့ဘဝတွေမှာလဲဦးနာတိနဲ့ရတဲ့အမြဲကြုံတွေ့ရမယ်ဦးနာတိနဲ့ကြုံတွေ့လို့ပြီးလာတော့မပြီးသေးဘူးဒုက္ခဆိုတဲ့ဟဲ့လားပူဆွေးမှုတွေငိုကြွေးမှုတွေပြီးသေးဘူးရတဲ့တောက္ခပြီးသေးဘူးဒုက္ခဒေါမနတာဥပါယတာဆိုတဲ့ဒီစင်းရဲ့ဒုက္ခတွေကလည်းဘဝတိုင်းက ရောက်ကြရတာပဲလေကျမ်းသာမပြောနဲ့အခုမျက်စိနဲ့မြင်တွေ့နေရတဲ့ထဲမှာတောင်မှလူတွေချမ်းသာပါတယ်လို့ပြောတဲ့ထင်နဲ့ပေါ့နော်ကိုကိုကိုတောင်မှကိုကိုကိုပဲဖြစ်သူများဖြစ်ဖြစ်ကြည့်ပါအိုလာပြီးနာလာပြီးဆိုရင်ဘယ်လိုမှမချမ်းသာတာဘူးယောဂတွေဖြစ်ပြီးဆိုရင်မချမ်းသာတာဘူးဒီအိုနာတိစင်းရဲတွေနဲ့ကကျွန်တော်တို့ကမပြတ်တွေ့နေရမှာဘဝတစ်ခုရတယ်ဒါကြောင့်မလို့မြတ်စွာဘုရားကဒီတန်တရားဝ
ပင်ကြပေးခဲ့တာအဲ့ဒါကိုဝိပဿနာလို့ခေါ်တာဝိဆိုတာအထုပဿနာဆိုတာရှုပွားတယ်ဒါနဲ့ဝိပဿနာဆိုတာဘာလဲဆိုမပြောတတ်ဘူးနော်ဝိပဿနာဆိုတာဘာလဲလို့မေးရင်ဝိဆိုတာအထုပဿနာရှုပွားတယ်အထုရှုတယ်ဘလို့အထုရှုတာတော့ဆိုတာဒီကျင်တော့ပုဂ္ဂိုလ်တ္တဝါတွေရှုတော့ငါပဲကျွန်တော်အတ္တနဲ့တမထအထိယပုဂ္ဂိုလ်တ္တဝါ ဒါဝတ္ထုဆိုတဲ့အမြင်နဲ့အတ္တနဲ့ရှုနေသေးတာပဲအတ္တနဲ့ရှုတော့ကိလေသာမကင်ဘူးလားဆိုတော့ကိလေသာလည်းတမထဇန်နေရရင်ကင်းနေတာပဲဘာကိလေသာလဲဆိုတော့တိလနဲ့ချိုးဖြတ်မဲ့ကိလေသာတိလကိုချိုးဖြတ်တဲ့ပေါ့နော်ကာယကံဝစီကံနဲ့ဖြစ်တဲ့ကိလေသာတမာရီကိုဖောက်ဖြတ်တဲ့မနောကံနဲ့ကိလေသာကိုတော့ဒီတမာရီကပယ်နိုင်တယ်ဘာကြံနေရတော့အနုတ္တယကိလေသာအမြင့်ကြံတယ်အမြင့်ကြံတော့ တဘွားပြီးတဘွားပြန်အကျိုးပေးနေတာပေါ့နော်အဲ့တော့တဘွားပြီးတဘွားအကျိုးပေးနေတယ်ဆိုတဲ့ကဘဝကြီးပြန်ရတယ်ဆိုတဲ့ကအဲ့ဒီဘဝမှာအိုနာတင်တဲ့သောကပရိဒီဝဒုက္ခဒေါမနတခန္ဓာဝင်ခန္ဓာရလာတဲ့ဆိုတဲ့ဘယ်ခန္ဓာမှမကောင်းဘူးမြတ်စွာဘုရားဘယ်ခန္ဓာမှမချီးကျူးခဲ့ဘူး
Abdulule kana wa doka desali, jina ruwa kana wa doka desali onye nema, tensha polu emene debu, alu tensha polu emya swabia wi it, sura tu patna shu bwa jen sura wu, nata shu donga nebiyo, hoja tembia ge jen pye pare, aido sekelong telong palare, yaudi nene wu nata shu donga sura, yaudi nene wu nata shu donga sura jina wa salu pshene de, aido. ကျွန်တော်တို့နားလေတဲ့တဘာဝဆိုတာရှိတယ်ဒီခေတ်မှာကျွန်တော်တို့နားလေခဲ့တယ်တဘာဝဆိုတဲ့စကားလုံးတစ်လုံးမှာဒါပေမဲ့ဒီတဘာဝကိုကျွန်တော်တို့ကအရင်တော့ဘယ်လိုနားလေခဲ့လဲဆိုတော့အော်တော်ဒီတောင်နေပင်လေတွေသမုဒ္ဒရာတွေပေါ့နော်ဒီလာတွေကျယ်တွေနေတွေဒါတွေကတဘာဝပဲလို့ဒီလိုပဲနားလေခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့တဘာဝဆိုတာလေတကယ်တမ်းပြန်ပါဠိစာပေအစင်းသက်လာတာအင်္ဂလိပ်လိုနေချာပေါ့ နေချာဆိုလည်းသူတို့ကလည်းဒီလိုပဲယူဆတာပဲတဘာဝဆိုတာသူလည်းဒီလိုပဲသိတာပဲဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ကမြတ်စွာဘုရားရဲ့တပ်ပင်ကျွနဲ့ညာကြီးနဲ့ဟောကြားခဲ့တဲ့တရားဒေသနာတွေမှာတဘာဝကိုဘယ်လိုဖွင့်လဲဆိုတာတဘာဝလို့ဖွင့်လိုက်တယ်တတလုံးဘာဝတခုတဆိုတာထင်ရှားတာ အဲ့တော့ထင်ရှားတဲ့အရှိတရားဆိုတာတဘာဝအဲ့တော့တဘာဝထင်ရှားတဲ့အရှိတရားတွေကပါလဲဆိုတာနှစ်ခုပဲရှိတယ်ယုံနယ်နဲ့နိဗ္ဗာန်ပဲလောကီလောကုတ္တရာလောကီမှာယုံနယ်လောကုတ္တရာမှာနိဗ္ဗာန်ထင်ရှားတဲ့အရှိတရားကဒါပဲဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ကအခုချိန်ထိတဘာဝလို့ကြားလိုက်ရင်တောတောင်ရေမြေတွေကိုတဘာဝလို့ပဲသွားတော်ထင်နေတာယုံနယ်နဲ့နိဗ္ဗာန်ကိုကောင်းတဲ့ကိုမရှိဘူးအဲ့တော့ယုံနယ်န
Aido bana tu leso alene amang ne dure. Alene alene shi ne lushin le amang lalo miau alene kwen le amang ma tu tu bo tu song biwa sa tu ni ya be. Dina kua. No, dina kua ta kumi shi na ta kua shi ni ba be. Aido di le ma yong nan shi ni ne ban le ma shi yong nan chuk tan le ne ban sa tu tu ama be. So that the bawa di ai yong miya swa biya ga. Ta be nyu dan nyan ni ne tu ruin miya nduwa da be. Aido yong nan shi ni miya sin ye me. အစင်းရဲ့ခြုံငိမ့်တဲ့နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာတယ်ဆိုပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားဟောကြားခဲ့ပါတယ်။အဲယုံနယ်နဲ့နိဗ္ဗာန်ဆိုတာတဘာဝပဲ။ဒါနဲ့ကျွန်တော်ကတဘာဝကိုယုံနယ်နဲ့နိဗ္ဗာန်လို့ကျွန်တော်တို့ဉာဏ်နဲ့မှာပေါ့နော်မကြဘူးဘူး။တရားတွေအတင်လို့ရှိရင်လည်းအဲ့လိုတိတ်ပြီးရောရှင်းရှင်းလင်းလင်းကိုဉာဏ်နဲ့မှာပေါ့ဖြစ်ပေါ်မနေဘူးပေါ့နော်။ယုံနယ်နဲ့နိဗ္ဗာန်ချ
เนาะนั่นแหละตองบ่ถ้าจังมุโลดีจนเราหุละชิยุคแหนเนี่ยซินเยเลยลูกเมียนอองก็ตัปปัญญุตะเมียนเนี่ยจะมาโทรด้วยเมียนตัวล่ะไอ้เราทุกข์อเสมันทุกข์ติสสาลูกขอล่ะจนเราตีได้ทุกข์ก็ใครเมียนนาราจินาทุกข์เวทนาโหทุกข์ลูกเวทนาก็ไปตีจ้ะฉันตาเองแลทุกข์เวทนาก็เวฉันตาเลยบ่ได้มาทุกข์เวทนาตองฉันตาเลยไม่ตีบ่าว ဘယ်လိုပဲတည်လဲတော့ပတ်စံရှင်ချမ်းသာတယ်။ဒီပတ်စံရှင်ချမ်းသာတယ်ပဲတည်တာ။ဒုက္ခဝေနာကိုချမ်းသာတယ်လို့ကိုမသိသေးဘူးကျွန်တော်တို့ကကိုယ်ကိုပြန်စဉ်းစားကြည့်ပတ်စံရှင်ချမ်းသာတယ်။အဲကျွန်တော်ကဒီလိုပဲတည်တာချမ်းသာတယ်ဆိုတာဟိုကနန္တရားနန္တရားတခုအဲ့နန္တရားဘာလဲဒုက္ခဝေနာဒါမှမဟုတ်ဒီဒုက္ခဝေနာကအာယုံတစ်ခုပေါ်မရှိဘဲနဲ့မဖြစ်ဘူး။အဲ့အာယုံကဘာလဲပတ်စံဖြစ
dukkha vedana phit da ai lo hu bak ka pasan no dai tu ga lo sain no shwe lo a yauk bo ai yauk ko swae mi bi di bak ka dukkha vedana phit da nan bo tu lo yauk nan na khu a lo ma te u yauk nan ko pain cha ma te u khoe cha ma te u ai lo yauk nan ko parama thong tu lo pain cha ti ya ma lo ba de da ga na la chi daw na de khai mi ta khu de khlo tai mi lai chi daw na de a chi yauk ka na lo me ya u chi yauk ji ya yauk ji Nara wujina, pesan chanda de pesan chanda lumia, pesan yogi chanda da wujina, tino lunye nema, elugu ma shina, ma lapeyi kaune, a lapeyi a yogi, lapeyi a kaunumia, duka wina ma kauna, suro tino lua, di yone nengua,
ยุคนั้นตบอมะดายุคนั้นนบ้าตะชาสีกวยลาดออคาไนตุฎะเนดูဖြစ်ลินพ้องนาเนมัดดาไถนาเนมัดดากวยดาเนมัดดานคุเวสิเดทีนคุเปญบามะมะสิอูลูโซดาแลดีหานคุเวใบมะယောက်จาโซดาแลดีหานคุเวดีหานคุมาตะบ้าปกโกตัตตวะเยลุอติชะมะสิบุหูยมะณีเซบาเมตบอจะเลเซนเจนซงเพ็ดแดอีตุฎะสิดูဖြစ်ลินอายุยุคมียายุคเนมะมุนันโลกูดาต่วยเมียยาดอจ่อง ยุคนั้นนบ้าดาสิดาหุบมันไปดิอียุคนั้นนบ้ามิ้วมาตะบ้าไม่มายောက်จ้าปกโกตัตตวะหูยอติชะมะสิบิยุคนั้นตบอมะดาสิดิหุสิญญ์ซงเพ็ดแดอีหุบบาวิดากะတော့มหาศีเสียรอพญาอี้อ่ะตะมันลูรีน้าเลอองเต็นน่ะบาเสียรออี้ก็တော့อธิกังก็พ้องนาเป็นนาโหอธิกะหมักไข่มาเลยทินชาเรสุเรตบอบาเว ไอ้တော့လူတယောက်နဲ့တယောက်ကမတူပါဘူးတချို့ကြလဲဝင်လေထွက်လေမှာထင်ရှားတယ်တချို့ကလဲဖောင်းနာပိန်နာမှာထင်ရှားတယ်ဒါပေမဲ့ဒါတွေကအာယုန်တွေပဲဘာဖြစ်လို့လဲပဋ္ဌာန်းမှာအာရမဏပစ္စေယောဒီအာယုန်ကိုအမိပြုပြီးတော့ဘာတွေဖြစ်ရမှာလဲစိတ်တွေဖြစ်တာစိတ်ထဲမှာအခုဝိပဿနာအားထုတ်တယ်ဆိုတော့ဘာလုံးမှာလဲသတိလုံးမှာသတိပဋ္ဌာန်းအဲ့တော့ဝင်နေထွက်တယ်လို့ဝင်လေထွက်လေကိုရှုရင်လဲဘာအတ
ုံနေဆိုတာအများကြီးကွဲတယ်မိမိနှစ်သက်ရာအာယုံကိုရှုလို့ရတယ်မိမိအစဉ်ပြေရာအာယုံကိုဒါပေမဲ့အဓိကတော့ဘာဖြစ်ဖို့ပဲတော့တတိဖြစ်ဖို့ပဲအဲ့ဒီတတိဖြစ်လာမှဒီတတိရာရုပ်တည်နံနေကိုအောင်းမိနိုင်မှာနော်အခုကကျွန်တော်ရုပ်ကိုယ်ထဲမှာကတတိကိုမဖြစ်သေးတော့ရုပ်နံကိုမအောင်းမိနိုင်သေးဘူးဘာလို့မအောင်းမိနိုင်လဲဆိုတော့တတိမဖြစ်သေးလို့နော်တော်နေကျွန်တော်တို့ကတရားအထုတ်လို့ရှိရင်အများအပြားဖြစ်ပျက်ကိုသိတွေ့ကျင်ကြတာပေါ့နော်ဘုဟုတ္တရလေးတွေပါတယ်ရှိနေတယ်အဲ့လိုတွေ့လို့မရဘူးဖြစ်ပျက်ကဒီဘက်ကနေပြီးတော့တတိဆိုတဲ့ယုတ်တင်နံတွေကိုအောင်းမိနိုင်တဲ့တတိတွေဖြစ်လာလို့ရှိရင်ဒီတတိရဲ့အစွမ်းကြောင့်ဖြစ်ပျက်ဆိုတာတွေ့သွားမှာပဲကိုကတတိပဲတည်ထောင်ရမှာနော်တတိပဲတည်ထောင်ရမှာဒီလိုနားလည်ရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဆရာတော်ဘုရားကြီးကတော့ဖောင်းနယ်ပိန်နယ်ကိုမှတ်ပေါ့ဓမ္မနေတို့ကဆိုဖောင်းနယ်ပိန်နယ်တွေမှတ်ခိုင်းတာမဟုတ်ဘူးဆရာတော်ဖျားကြီးကစားတာတွေရောရေချိုးတာတွေရောဟုတ်လားစုံတာပဲအများကြီးကုန်မှတ်ခိုင်းတာမှတ်ခိုင်းတာဆိုတာလည်းအခုတဖြည်းဖြည်းနားလည်လာပြီမဟာသီဆရာတော်ဖျားကြီးရဲ့ဘာမှတ်ခိုင်းတာဟောရှေးစိတ်ကိုနောက်စိတ်နဲ့ပဲမှတ်ခိုင်းတာကျွန်တော်တို့တဖြည်းဖြည်းဆိုပေါ့အမြင်မြင်နဲ့မှတ်ဆိုမြင်တာရှေးစိတ်မှတ်တာမနောကနောက်စိတ်ကြားကြားတယ်မှတ်တော့ကြားတာကရှေးစိတ်ကြားတယ်ကိုမှတ်တဲ့ဟာနောက်စိတ်အဲဒီတော့ဒီလိုအဲ့တော့ဖောင်းနေပိန်နေမဲ့ဆိုတာလဲဖောင်းတာဆိုတာကာယဝิญဉဉ်ပေါ်လို့အဲ့ဒါဖောင်းမှန်းသိတာအဲ့တော့ဖောင်းနေဆိုတာဟိုကလဲကာယဝิญဉဉ်ပေါ်လို့ဖောင်းတာလို့သိတာရှေးစိတ်နောက်ကမနောကဖောင်းတယ်လို့မှတ်တာကနောက်စိတ်ဩဒီရှေးစိတ်နောက်စိတ်နောက်စိတ်မှာသတိရှိဖို့အမှတ်ခိုင်းနေတာတန်ဒီကိုဘာအတွက်လုံနေတယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့သဘောမပေါက်ခဲ့ဘူးအခုတော့သဘောပေါက်ပြီနောက်စိတ်မှာသတိရှိဖို့နောက်စိတ်မှာသတိရှိလာတဲ့အခါမှာစိတ်ထဲကဩဖောင်းတာဟာယုတ်ဒီဘက်ကဖောင်းတာကိုတိလိုက်တာမှတ်လိုက်တာကနံဒီလိုစတင်ပြီးဆရာတော်ကြီးခေါ်ယူရတယ်အဲ့တော့ကိုကြီးတာကကိုကြီးတာကယုတ်ကိုကြီးတာကိုမှတ်တာကနံမာလာအဲ့လိုညင်ထဲမှာဩအားလုံးကဟုတ်လားဖောင်းနဲ့ပိန်နဲ့ဆိုတာဖောင်းတာပိန်တာယောက်ျားလည်းမဟုတ်ဘူးမိန်းမလည်းမဟုတ်ဘူးနောက်ကြဘိုင်လည်းမဟုတ်တော့ဘူးဖောင်းတာပိန်တာတိုးတာတွန်းတဲ့သဘောပဲဆိုတာယုံ nant သဘောမျှတာဒီလိုမြင်လိုက်မယ်ဟုတ်လားကိုေးတာဆန်တာဆိုတာလေအဲ့ကိုေးတာဆန်တာကိုယ့်ကိုကိုေးကြည့်ကိုေးရဲ့ဆန်တာဆိုတာလေဟုတ်လားနောက်ဒီကိုေးတာဆန်တာဆိုတာလေဒီလက်ထက်မှာတိုးတဲ့တွန်းတဲ့သဘောတွေတွေ့လာတာပဲအဲ့ဒါယောက်ျားလားမိန်းမလားဟောမဟုတ်တော့ဘူးပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါမဟုတ်ဘူးဒီလိုကျွန်တော်တို့ကသွားကျင်တာဝိပဿနာဆိုတာအထူးရှုတယ်ဆိုတာကဟုတ်လားအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဉာဏ်ထဲမှာကဒီလိုရှင်ပြောပြမှာဩကွေးတာဆန်းတာဆိုတာကွေးရဲ့ဆန်းတဲ့အပေါ်မှာအခုကယောက်ျားကွေးတယ်မိန်းမကွေးတယ်ငါကွေးတယ်သူကွေးတယ်ဖြစ်နေတာငါကွေးတာသူကွေးတယ်မဟုတ်ဘူးကွေးကျင်တဲ့စိတ်နဲ့ကွေးတဲ့ရုပ်
ไอ้กุ้ยได้ยกกูตีได้แน่กุ้ยได้ยกตีได้แน่จำไม่ได้ป่ะเนาะกุ้ยจีนเนี่ยอาศัยไอ้กุ้ยจีนเนี่ยใส่จากกุ้ยได้ยกยิบเชไอ้กุ้ยได้ยกกูเปลี่ยนตีได้กุ้ยได้ยกตีได้เนี่ยด่าไปสิด่าไปยกดีแน่นี่สิวะไอ้น่ะยกจ้าเล่หมอบูไม่มาเล่หมอบูดิลูตีละมาป่ะไอ้เนาะเสียยกจ้าไม่มาสว่าป่ะแหละจนเราเล่มยีเนี่ยยกจ้าไม่มาสว่าด่าเลรี่เสียรอพยายามตีน่ะ ล้วยตรงเป็นยกจ้าไม่มาสว่าปงตระหนั่นย่าละกว่าเด้ปงตระหนั่นแม่จนดิมายกจ้าปงนี่สวยเปียปงลิ้มจิเล่เนี่ยยกจ้าผิดตัวละไม่มาปงลิ้มสวยเปียลูกนี่ตีอย่างเลยฮล่ะดิขึ้นมากงได้ดิบาดิวาดิบาสิเด้เอ็งน่ะตั้วลุ่ยเปียบาตีจี้อ่ะแหละตีล่ะปงลิ้มจี้อ่ะบ่กาวเว้ยปงลิ้มเนี่ยสวยดาไม่มาบ่มีเนี่ยสวยบ่มีแล้วบ่บ่กูลูกปงลิ้มสวยดาบ่มีผิดตัวละกูสิกฮะอีลูกอวยลิ้มสวยดาบ่ผิดตัวละ ก็กูกาวันเลิกด่าไปกูไม่กากูก็เลิกนี่ด่าถ้างั้นตั้งมาเช่ปงตระหนั่งโอ้จีนารู้ว่าแต่ยานเนี่ยไม่ถ้าละจีรู้ปงตระหนั่งตัวยาวจ้าจีรู้ปงตระหนั่งตัวยาวจ้าไม่มาตัวปงตระหนั่งยาเดลูกสิกเทมเทมูเด็กเอชีเด็กนะฮัลโหลด่าเลดี้เซียร์เอาพี่เอเจดูจังอู้สัวบายาเลยปงตระหนั่งยาเดไม่ไอ้อู้บ้านเนี่ยลูกเดมีเนี่ยลูกเดกูเล่นสัวบายาเลย จีนารู้ไอ้ปงตระหนั่งกูเก่าเนี่ยมีอะไรเล็บบ้านเนี่ยลูกเดียวดีอันเนี่ยลูกท่าละกุยลูกเส้นลูกยาเนี่ยดีมาที่ยันตีด่านเนี่ยเดียวบ่เนาะดีเล็ดเล็ดเช่นที่จีบอะไรตีด่าไปไอ้เนี่ยบ่ตัวลูกบ่ไอ้เราเล็ดสัวเลยยุ่งเนี่ยเนี่ยไปพูดที่ท่าด่าตัวเลดี้เซียร์เราพี่ยาดีเนี่ยเนี่ยตัวอะไรด่าผิวขุ่นจะอะไรด่าเนี่ยเนี่ยดีก็จีเนี่ยสัวเลยดีเนี่ยผิวผู้จีนอะไรจีนารู้ว่าจีนารู้ว่าดีเนี่ยกูน้ำเลยด
ยุติเนี่ยนี่ขณะถ้ายุคนั้นโง่บ้ากวยนี่อะไรตัวปงตระเนี่ยมีเนี่ยกวยนี่ดาวตัวเบาปงตระเนี่ยมีอะสีเดียร์ละไม่สีเดียร์ละกูจะน่าวิบันสิสิไหนเนี่ยไม่ใช่หูไอ้เราเสียมาเปรียบเทียบเดียร์เลยตัวช่วงยุคเปลี่ยนเดียร์เลยช่วงเนี่ยเว้ยยาวจ้าบงลงเลยยาวจ้าพี่ตัวเราดีช่วงไอ้ช่วงเว้ยไม่มาบงลงเลยไม่มาพี่ตัวเราไอ้ช่วงเว้ยคุยบงลงเลยคุยพี่ตัวเราไอ้ช่วงเว้ยหน้าบงลงเลยหน้าพี่ตัวเราเว้ย แต่แกนะยาวจ้าช่วงนี้เลิกทารายาวจ้าเราไม่มาเราคุยเรื่องนัวเราจะบาเบียอะไรปงดันไม่อะไรบ้านนี้เลิกเลยช่วงนี้เลิกดาวเว้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเนี่ยมาเกะลูกตัวมาเป่าปงดันเนี่ยมีเนี่ยสีเดียมาผู้แต่แกนะสีเดียยุติเนี่ยนี่อะไรแต่แกสีเดียสวยเท่มาจริงๆแล้วเนี่ยพอพี่รู้เลยตอนนี้เราถ่ายหน้าเราจะได้ไม่เนี่ยจ้าได้เลยยาวจ้าได้ไม่มาได้ก็ลงตาได้แต่มีเด็กนี่ได้ดีกันหรือเชื่อกูหน้าเว้ย มอดก้าวจีจีโน่ตัวพ่อเปล่าเลยเสียแท้มาลูเรียจีโน่เบี้ยวมาไม่ได้เสียตัวพ่อเปล่าดวงอะไรมอดก้าวตัวลูเรียมาพามอเรียมาเรียพ่อเนาะส่วนมอเรียเด็กสุดเล็กสั่นเนี่ยปูบี้อะไรแบบนั้นเนาะพามาเมื่อปูบี้จีเจ็บแบงก์อะปงตระนี่พอว่าเบี้ยวเบี้ยวกว่าละเด็กคาลิจัดชุดที่เหลือที่เด็กชุดตัวเอ็นยี่เนี่ยดูดูเว้ดูอะไรเจ็บแบงก์เลยจ้าจีโน่ ปงดันเล็บยองวิวออกมาเดี๋ยวไปลุยเดียวปงดันใจเดาเอาล่ะไอ้เนาะโอ้ดูเอ้ยจีโน่เราพากันยากาบ่เนาะแม่งปงดันเนี่ยพากันยากาจะมีเวกเวด้าเจ้าเนี่ยเอ็นยี่โน่เบย์โน่เบย์โน่ดาวเว่บ่ลุยเดียมาอ่ะสิเทมมาซาเต็มวิวโอ้ยโน่เราก็ปงดันยูจาระก็ลุยเดียฮาดามอร์เอเดทเวียมาปงดันยองยองดุยลุยเดียเอาล่ะลุยเดียเลยเอาเนี่ยตัว ที่เป็นเนี่ยก็ปงดันก็ตาสวยเลยลุยอะปงดันก็ล่าดามใจกูละล่าดาสบายเลยมาเลยคือมาว่าปงดันเล่นดีดาวจีโน่รู้กูเล่นได้แก่ดาวพี่อะดาวเออตาเล่นได้ดาวเล่นได้จีโน่รู้มาดีเท่เว้ที่ปงดันก็สวยนี่ดาวจีโน่รู้มาตีจีโน่รู้เปล่าสวยเลยสุดาที่ปงดันก็มาจอนายมึงปงดันเนี่ยมีเรื่องไอ้ก็ ยุติเนี่ยนี่ตัวเว้ยพี่ตัวละบ่จีโน่รู้มาหูยุติเนี่ยนี่โอ้ยมันเดียวดีปงดันเนี่ยมีเรื่องโอ้จีโน่สวยนี่มันดีอย่างเดียร์จันนี่ปงดันเนี่ยมีสวยเลยลูกมันเทมเอจีโน่รู้อ่ะเนาะคือจีโน่รู้ยาวจ้าเลยไม่มาดีดีเดียวไปยาวจ้าไม่มาลูกมีอย่างเดียวเนี่ยเราปรุงมาไม่สวยบุนั่นแหละกูนิดเดียวมาเลยตุนเนี่ยมาดูยามันนี่เนี่ยมือไอ้จะมาสวยละจีโน่รู้ตีเด็กอ่ะจีโน่รู้ตีเด็กสวยเด็กอ่ะลู มองผู้มีอาสาไปไม่ยาวจ้าหรือไม่มาหรือตีนี่อะไรวะไอ้ปิญญาดีสวยเนี่ยปงดันงูสวยเนี่ยจีโน่ไอ้ปงดันงูสวยได้หรือไม่ทีโน่ไอ้สวยมาเพี้ยวดอกจีโน่สวยได้หรือไม่ทีน่ะอะมาปงดันงูถ้าเกิดสวยนี่ละจีโน่ว่า
ai pungdana aswe ko chuno wa jyo pi lo yautte nan ne ko twa ma ai no pungdana ni swe ni do ai pungdana aswe ko chuno byo pya ma yaukja maima ri lo swe ni da yaukja maima ko le swe de pyin ai pungdana ko le aman le ko chai de ko ubadan tyaw nai tyaw chai chin ma ma du pa na ko ubadan ne ko chai ja da be ko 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 alo dai chai ja da be ai no ညဆွာဖျားကပထမဆုံးဒီပညာတေပေါ်မှာဆွဲနေတာကိုပဲပညာတေပေါ်ကအဆွဲကိုဘာနဲ့ဖြုတ်ခဲ့လဲဆိုတော့တမထားနဲ့ဖြုတ်ခဲ့တာကျွန်တော်တို့ကပညာကိုမဖောက်သေးဘူးတမထားကပညာပေါ်ကအဆွဲကိုပဲတမာရီအားနဲ့ဒီအဆွဲကိုဖြုတ်ခဲ့တာဥပမာအယိုးလို့ဒါတိတ်တမထေးရဲ့သူကျင့်နေတယ်ကျင့်တော့ဇံရတိတ်အယိုးဆိုရပုံမှာယိုးဆိုတာကသူနှလုံးသွင်းလိုက်တာနဲ့စိတ်ထဲမှာမြင်တာအယိုးဖြစ်သွားတာ ကျွန်တော်တို့ဒီအိမ်မက်မက်တယ်ဆိုရလဲဓမ္မယုံမှာပေါ့ဥပဒေနဲ့ဆွဲပြီးမက်ကြတာပေါ့အဲ့ဒီတိုင်းပဲကျွန်တော်တို့အမြတ်စွာဘုရားကိလေသာကင်းအောင်ဒီအယုအယုဆိုလေအတုပအတုပပေါ့နော်ဒီဟာတွေနဲ့မြေမြေမြေပေါ့ကိလေသာမဖြစ်တဲ့အာယုန်တွေပေါ်မှာဒီစိတ်ကိုတီးကြည့်အောင်ဒီတမထဆိုတဲ့ဟလာဒီတမထကျင့်တဲ့ကမ္မထံ 40 တောင်ဟောခဲ့တာပေါ့နော်ပြောချင်တာက Yang pila ada, yang jana yang pila ada, mi utumia yi pila ada, yi pila toa po toa, toa po toa ma, toa mi lai dana, barong toa toa, yu ka pata nalong toa noa, bai ma pe mi noa ma, yu mi noa da po, da pe, da pe, yu so le pinya pe shi di da pe, ala, kina roa, da me ai yu po ma roa kili ta ma pita o toa, di lu toa na, da me wi pa tana ai pinya so go jo ma, kina roa hua. Pinya bawa soal cewek buat orang lu balu wibat dan alu yang temari lilu orang tu, nenek li soal li cewek ada dia, jono so soal ni luar lu balu lu mah mienya ringan lu, beh yaudin nenek mah cewek mah mau jauh jari memari dari digari nenek beh cewek ni mah beh jono lu mah soal ni dah, orang lu temari li di tong ada dia, pernah mah dong weni tua li, ala di lu li, ai temari di tong memang suah biaya tenjian ada yuk suah balai nen suah balai pon, no di lu li lah ya lah siapa ada li lah pima di yaudin nenek အပေါ်မှာဘလို့နှလုံးသွင်းရမယ်ဆိုပြီးတော့ဒီညွန်ကြားဒီဟုမာသီဆရာတော်ဖျားကြီးကလုံနီးကင်တွေကိုညွန်ကြားခြင်းဖြစ်ပါတယ်ပိန်နေဖောင်းနေမြင်းမြင်းနေကြားရင်ကြားတယ်ပေါ့နော်ဒီပေါ်မှာယုတ်တည်နေနေကိုခွဲကြတာပါဒါပေမဲ့လယ်ရီဆရာတော်ဖျားကြီးကတဘာဝကိုသိတဲ့အတွက်လူတွေတဲ့တဘာဝကိုသိတဲ့အတွက်ယုံနံကိုတမ်းမခေါ်ဘူးမင်းတို့ပုံသဏ္ဍာန်နဲ့အမိကသိရလား ပုံသဏ္ဍာန်ဆိုတာအိုးဆိုတာပုံသဏ္ဍာန်ရတယ်ဘာနဲ့လုပ်လဲမြေနဲ့လုပ်တယ်လူတွေကသဘောပေါက်အဲ့ဒါမှအခုလက်တို့ခြေတို့ဆိုတာလဲဘာပဲရတာပုံသဏ္ဍာန်နှာခေါင်းဆိုတာဘာလို့ပုံသဏ္ဍာန်နှရွက်ဆိုတာဘာလို့အခုမှဒါဖြစ်တာရင်တော့နှာခေါင်းတွေလက်တွေကိုပဲရမလဲဘယ်ပုံသဏ္ဍာန်မှသိတာမဟုတ်ငါလိုပဲသိခဲ့တာအဲကျွန်တော်တို့ကနော်အဲ့လိုနားလေရမှာပဲအဲ့လိုနားလေဖို့ကျွန်တော်တို့
ဟုတ်ပါပြီအဲ့တော့ဒီမှာတော့ဆရာတော်ဖျက်ရရဟလာရုပ်တဲ့နာမည်ရှိရယောက်ျားမိမှာပုဂ္ဂိုလ်တတ်တော်သွားတိကြမရှိဘူးဆိုတော့တန်းပြောလိုက်တော့လူတွေမှာနားလဲတယ်လို့နားမလဲတယ်လို့နဲ့စာဖတ်တော့လဲဆရာတော်ကြီးကိုတရားတရားနဲ့ဟာဟုတ်သားပဲရုပ်တင်တယ်နေကိုလည်းပြင်လဲရောက်ရောဘယ်ရောက်တော့မှမသိဘူးဆိုတော့ကိုယ်တည်းမှာဩယောက်ျားမိမှာတော့ပုံတံမဲရတယ်ဆိုတာဒါလေးကလည်းအလွန်ထောက်ကူပြုတယ
Umma berau pin terlalu jeng cilai terlalu jeng berau pin tu. Aiy, jual ni alu apa yang pengundang ni? Bahaya ada pengundang ni mewah ada. Ni izin pin soalnya pengundang ni tu lagi dah barang. Pengundang ni mewah ada li. Hala, pernah pin soalnya bahaya ada. Alu pengundang ni mewah. Eh, hari alu jauh dia mewah. Jenaroh ni dah teror nian tuan ni pukul soin. Cacing tu bawa pangan ni. Jenaroh, cacing tu bawa pangan ni. Hala, tu tipen dia tipen panli pun ni. Tipen ni panpun, tujuan ni panpun nama tu. Hala, tapi memang bahaya kuat itu. Pengundiran ni mewah kuat. Hua panpun sura, mienya pengundiran ni ada. Tujuan sura, mienya pengundiran. Aini nak kudu nolak bahaya lagi ada. Yau dia hari ini le. Yau dia hari itu aduh tu bawa bala, thala. Tahu no panpun apa ni? Nanti wajib panlay no. Ya biar terang dia bibi ni. Ha, ha, ha. Nanti wajib panlay no. Hua mau dia lah. Ha, biar terang dia bibi. Panpun apa ni? Biar terang masih utih je panlay no. Ha, era jamu tema wasa tema kemana mimi aluk den lama aluk den mula bano yuk sobio dale yuk sobio lulu romanya aku makin sebare ma parli tema kemana mimi aluk den malu ada malu den malu ne jenar dua tema dekhi mien ne mesua piaga lu cintunya mesua takare hobi dah ba no dekjuah alu she de se alu yuk so dudu we so ye hala ado jenar job jam. Pusina tu, jenar tu, la pusina le, dia sengi macam sara, lepas lelai juga dia, entah tu mien le saja bala. Alah le, alah dia jadi yaudah dia vali. Tapi macam jenar tu, sahden lah, macam sahden lah tu. Eh, tama kemana, jenar tu, biadain lah. Macam ni le biadu mien, kudo, ado kudo pih, biad aku kudo pih, macam biad ni apa, no? Lokam lah, di lo ni ni. Jenar dua, lagu ada. Jenar dua, lokal, lekan ada. Tengah nama tengah ni, kala, alu jauh jira, alu lulu lulu meja tu. Jenar dua, no. Dah jauh mulu, tujuh agak tiga tadi meja deli. Alu riasi dia. Ada bari jenar, tila ni jenar. Tama wasa, tama kamera, tama aziwa. Kala, dulu tu no dua macam apa ni, no. Oh, bari dah so untuk pibi. Oh, niye, niye tu bahu tu bawa lili tu. Macam siapa sudah ngan ni video. Oh, tila macam ni wa. Kau piore sore lude kainnya poma, hari pala le tu, tiada macam ni pala lah. Tapi macam mana niem apa sih doh mati gaya bu? Kau piore sore deh mah tiada macam ni, tem tem sura senar lagu ada, tama dekhi amienye, lude lam sura, hari pala doar tu, tiada macam ni pala doar lah. Tapi macam mana lewa kau lude angga tama dekhi doar kaji siaroi piolo nani nale macam kalang awan. Atau dia, mana punya tu, macam siapa biar dia tu baru. Kalau kulit lu ok, biar di dalam macam patuh mana ya, mati dah. Jangan lupa, tapi lu lekuk niem macam tu. Di macam siapa aku niem ni, macam tenjau, macam ni ni, no. Di lu niem lah macam siapa, no. Abang ni, elok. Jangan lupa, mienya pengundang ni, macam ni ada soal ni, ali. Bersia, tapi ada mau bau tenjau tu ada jangan lupa. Mien soal ni, mienya pengundang ni, pusing nasi lah mienya. Pengundang ni, macam ni ada jangan lupa. Jangan lu ni ni malih, pinjai ni perempuan gua maguaiu, biar je naga. Sini je ni maguaiu biar dah. Jangan orang jauh jauh, memang lu dah digari ya, memang pinjai bawa dia. Jauh di ni ni mau perempuan tu, di luar mana tak kaya lah. Eh, alah alah, tu mian biar lu dah mana tak kaya. Gua le, mesin ni le tu, biar gua main gua mesti dah. Jangan lu mah. Kau lo, oh dari apa pengundang ni ada sura kau ni ni mah. Sian lama, no? Ini tu tadi tu, tadi tu ada pengundang ni, ini pengundang ni nama tu, le pengundang ni. Amiri we, dilu we, kuat doa maba, no? Oh bahwi, eh yang alit telungu tu boh pawing tu damasu tu doronya ya tu boh doa warga, no? Tiada peramaga, tuele tuai setiam eh, hala, tuele nak kule tuai ni setiam eh, biaya tiada peramaga, pelu le meyau, doni berjuah pelunya dia, alu pelu le meyau, walau tu jono tema WhatsApp jua ama, jono tiada beri mana bahama biolu, meyau le besar pun dilu meyau, jono doa. Mereka semua biasa lepas apa ini amat jauh, jadi orang menyongjaga utam atau wasa gue, menyongjaga re di luar nali amat hebat, no? Okay, sambil nali matu je. Sambil nak cak, menolong sih gue. Bawa na jenah no kanai, terus tuh biar jenah sih di lulu bin tensha ladi ne, tapi ane, terus gue luar gue jauh bin mati nai, jika engak gue jenah gue mat dole, terus gue jenah sih gue senin jauh mati nai gue bi. Bawa na jenah noka, kau jenis itu berayat ni mian meyob eh tensha zat ini, ayam boya boya biang ye, mabian mana ni ada jauh, ayam siji mati mu pih di gulang, mian mau tu ye di mian terbaca lagi,
Takadian apang peng tei mui mama pen ni do ka masia ayo mishilin mati mu mepin nai hu timi lai. Mien mu jamu sadi dogu maya male mien sine sen siwe mien adi nane nan siwe jadi idu sadi pen makai mabin shenle zwa timi nai bo jai. Aku male kote naria siaro ina doa dua dua yare. Siaro iya ramai pinya si biu biu doro cina nam le cina paten le di le di sabai leu. Ayong Shima, safe shit deh. Oh, macam ini dong tadi. Ayong Shima safe deh. Jadi mana safe yang macam buru baru, kan lah. Tapi wibat nama dikajar deh, kan lah. Jadi nado Ayong Shima safe lo ya dah. Tapi aku siapa lagi di mana beli tu dah. Tapi mana luar deh mah. Elu ini macam tu aku. Ayong Shima safe deh. Siapa makna najwa deh. Jadi mana safe? Jadi nado jodong jokai ni deh. Jadi nado jodara wine biru. Ayong Shima safe deh. Jadi mana safe yang macam buru. Saya ada cedok belum biar dila. Saya nak dengan jenuh air nak kuat jenjol lo. Oh luar ni, bapu mera lo lo tua. Sena air surang agam sena, air surang agam sena lo lo mawi lo dah awam. Pelau lo jeji lo lo ni. Saya alu do biar ada luar utama mera. Alah, saya nak dengan jenam nong mesej ni lo. Air nak kuat jenjol lo. Ayo si masa ibu dari zaman saya ibu zaman saya bu. Hambabi lo lo. Hawibat nama era jeji de. Era mama dengan jenuh lo belum ada bawa mampau naik. Wibat na ya, terbawa bawa. Eno di masa ada ia teramnya mana? Di ha, ala. Eno bawa na jenten ya kama. Dzong tu ku go piyan, jenzi di lulu bentin siapa le tu? Jena sih si, ay jenzi go di dia dri piyumi dah. Nau si lishi menon nau menot angkeda. Angkeda, jeno mahu mogo si ada piaya balu le tu, piaya hoge le tu. Ha, shoe day sih sih de. Ha, shoe jenai sih ne, sih jenai sih shoe so. Ayah kacau me. Shoe day sih sih me biar ne. Shoe jenai sih jang shoe day. Tiba kah jauji pih de. Ay shoe day jau jang shoe day jau so. Tiba yang mau doan biar biar me. Shoe jenai sih jang shoe day jau pih de. Shoe jenai sih lu de ne. Jumba jia kah doara. Doan jumba kah rau shoe day jau mesti ushe de me. Hala, jenar doa. Shoe jenai sih jang shoe day jau so. Tiba yang jau mau bu. Luria jadi suci nasi jang suria jauh sih dasar luria nyeri ni jadah. Nale lale mesti nama le lale, mesti u jadi siapa doro senar ya dale luria u. Tuah mana aji deh, bahamal mesti jauh nale lale mesti jauh nama le lale mesti jauh. Bahamang u mesti u siapa. Ada kau kucian apa tuah nale lale nama le lale tuah le tika jama jauh lah mesti mana aji deh. Suci nasi jauh suaya. Lu lu le ni tuah cima jikan tuah lah. Cima jikan tuah lai deh kajama. Di pilih umat leluri mana le orang dengan dia, oh straw pilih, jono cuci tahu dia tu pilih ni sahul dia, jono ye sahul dia mahu di pilih al lebo, no di vegan bo, jono lego sahul dia, lego sahul dia ni le mesin itu apa ada lah tu, ye satu lah, macam tu, dan itu kubi itu satu dah, jono tu. Jenar tu aja, ye itu di luar Islam saudara ini dah bahaya masuk ramu. Jenar tu tapi bapa ni alam ada, bawa na pihak dari ti alam ada bu bapa ada bu mana. Kuku anu ada dulu luar kong tina, tina apa mau wajah siapa. Anu tapi bapa ni alam kau ada bu jenar tu wajah bapa ni alam ada bu wajah tu dia jual. Aida ini, jenar tu leisu ramu mana jenar leisu dia tina. Lesia mau jembaji atau jiloi kalu ada, kalu dah bagian siapa dah, bagian siapa dah dia di satu awam, satu dah bayar wen lah tu, lihat dua tu wen lah dah, di ni awu satu buat dua, ni mana, gua lesu dah mau, ni mana lemesu, ni mana luri apa pelosena, lesu resena, lemesu ni mana, jembaji uwe kalang ada, kalai dah ni lihat dua tu wen lah lah, lihat dua tu. When lama ai lea nak kau ne tiada nak kau ne tiada bapa la kaya wenyen bapa ai kaya wenyen dalam panda bu kaya wenyen zat dudia wenyen yau bi pertama wenyen surasi surasi jang ledo wen lala ledo wen lada di ledo wen lada nak kau ne dalam tiada leu tiada ai lo tiada tiada dalam di kaya wenyen bapa dalam panmu menebu ada pertama zoom bapa suji nasi ke belum ama minang. Jenol biar biar, jenol lembu itu siaran juga pada, boh tuah segera sedang jadi siaran ni, siaran juga ancient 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 segi. Bayam le, gua le tiada salu dah, siaran lo kami ni me, gua gua ina mah jeda siaran, jeda siaran gua kena boh jeda tu leh lu kuat ada, mahu gua iman ini sungkan jadi siaran gua terlalu ngaji ngaji, elu lu pun bide,
เพราะมาชิมเปียบูก็တော့စိတ်မကူနဲ့ဘာလို့ဆရာကိုယ်တိုင်ဒီလိုပဲပြတ်တန်းခဲ့ရတာပဲဟိုပုတ်တော်တော်ခက်တာရှင်းစိတ်ရှင်းမနှောင်းမနှောင်းလीကျွန်တော်တို့ကဒေါနဲ့ခွေးနဲ့တောင်မသိဘူးဒေါလို့ကြားတာရှင်းစိတ်ခွေးလို့ဒီတာနောက်စိတ်အဲ့ဒါတောင်မသိသေးဘူးမသိသေးပဲနဲ့ဒီမနှောင်းမှာရှင်းစိတ်နောက်စိတ်ကရှင်ဦးရှင်နဲ့စိတ်ကတားသိမ်မွေတယ်ရှင်ဦးရှင်နဲ့စိတ်ချိုက်ချင်တဲ့စိတ
ကိုမှကုသိုလ်ကံအတိတ်ပါနေပြတော်တော်နဲတယ်သလားဘယ်မှရှင်းပြခဲ့တယ်လို့မရှိဘူးဟုတ်တယ်ကွာဘာနဲ့တူလဲဆိုတော့ကိုကဒါမလို့ပြောတာဆရာဈေးလဲဝယ်ရတယ်ချက်လဲချက်ကျွေးရတယ်ဟင်ခွက်တေကိုလဲဇပွဲပေါ်တင်ပေးရတယ်ဇွန်လက်တက်ပေးရတယ်စားပါလို့ပြောနေသူကမုန်းနေကြသေးတယ်အမဘာနဲ့အကြီးနေကြသေးတယ်ဟုတ်ဆရာဖြတ်တန်းခဲ့ရတာကိုပြောပြတာပါဒီလိုလေးတွေကိုနော်အဲ့တော့ခုဆရာတော်ကြီး
ကျွန်တော်နောက်ပိုင်းညံရင်လာတော့သူကညံရတွေဖြစ်တဲ့အတွက်ခုတော့ဖမ်းလို့ရတာပေါ့ဘာအဆန်လဲရှူခြင်းနဲ့ရှူလိုက်တယ်ဆိုတော့ဟိုကနောက်ကညံသည်ဝိဒတာရှူခြင်းနဲ့စိတ်ဖြစ်လို့တော့တခါနဲ့တင်းစီဝိဒတာဖြစ်နေအရင်တော့ကညံမှမဖြစ်တာဒါရီကညံနဲ့ပဲရှေးစိတ်နောက်စိတ်ကိုစိတ်နဲ့ရှေးစိတ်နောက်စိတ်တော့ဘယ်သူမှမညံတာမဟုတ်ဘူးဘာနဲ့ပဲတည်ရတော့ညံနဲ့ပဲတည်သွားတာညံနဲ့မ
ဟုတ်လားကျွန်တော်တို့တရားဆိုရင်တော်သေးရပေါ့နော်နော်နည်းနည်းနားလည်လို့ရတာပြီရှေးစိတ်နောက်စိတ်ဆိုတဲ့သဘောတူပါဝါတွေဟာလားစေနာလေးဆရာကော်ဖီလေးတောက်ပေါင်းတော့ကော်ဖီလေးတောက်ပေါင်းဆိုတာဒါစေနာလေးပေါ်သွားပါလားဆိုတော့ကော်ဖီလေးတောက်ပေါင်းလို့ပြောတဲ့စေနာရှေးစိတ်အဲ့အဲ့အလေးကိုနောက်ကသတိရှိလို့ရှင်အော်စေနာလေးပေါ်သွားပါလားစေနာပေါ်တာရှေးစိတ်နောက်ကစေနာကိုသတိပြုမိတာကနောက်စိတ်ဆိုတော့
ကျွန်တော်တို့ကခက်ပြီးတော့ဆရာမဇွန်တက်ကျွေးရတယ်လို့ပါပဲဟမ်ဒါတော့ခွန်းအောင်ဘလားမသိဘူးသူတို့ဟမ်ဟမ်အဲ့လိုရှိနေဦးမယ်နော်ဒါကြောင့်မလို့ဒီစိတ်နာဆွန်လက်မနှောမှာပေါ်တာရှေးစိတ်နောက်စိတ်အဲ့တော့ရှုခြင်းနဲ့စိတ်ရှိုက်ခြင်းနဲ့စိတ်ကတအားခက်ပါတယ်ကျန်ဒီခုဆရာတော်ကြီးပြောနေတဲ့ဟာတွေကကိုယ်ခြင်းနဲ့စိတ်ဆိုတာကိုယ်ခြင်းနဲ့စိတ်မပြောနဲ့ကိုယ်မိသားကြီး
khan lo mya au eto gao ngain lo shi yin daw ma gao ngain na au ti aw gao ngain na a gao ngain twa de so a to da don na bo no gao di lo le ngain ji di ma ti de eta kaya winyin bo lo eta ko naw ga tadi pyu mi ya naw ma mne tein ni ya de chin lo ma ga gao ngain nyin ne sai be yauk twa ma naw ma ti au lou chin ne sai ta a myin ma de da ri ya da mae naw ja mi ba de da phi phi shi sai naw sai ko da jwan chin la de khan ma da chaung mo lo kwe chin ne u mat daw le kwe chin sai ko thin Shin lin zwa ma ti nai ge bi de bhavana yin dan la do kha so a ai bhavana yin dan mo so a chain do do yu ya ba de chinaw lo a she sait naw sait ko di ma da myin ni da byo pya ba de bhavana yin dan do kha kwe chin sait ko be a ya ne ma ma yo be khin sha zwa ti nai ne de ai dai mae hu chinaw saka hu sia byo de so yin saka ni zai dai byo na ba lo di lo a byo ya daw do tu mya ko ti sei chin ne se na di se na ko be naw ka tri pyu mi twa da no se chin na ko be ai no Sina le manoma para she say three bumiraga, now say so. Dilo di duaraba, in a rua, nyanema. No, I know. Di quijin zea, beya nema me over ten shando, dina ide. Ayon poya poya, pyongri, mapia mania dojang, ayongu, ayong shiwi, madimu pitigule, miemau do you, dimin the boy, or ayong shima, madimu pita, ayong shima, say shira, or dilo di la. Enago, aramanapia seo, anata filavi. Hala, ayong shima, say pita, ayong yin, say me pibu. Ero say jia, miyeshini ale, mau pu surao. Tinoru, miere kaine, piate, sere, sure, halidu, piu, dave, nyem, chilam, piu, dave.
Jenama ame mui liat edi di seisi de, ten si de lah, mesi rau, ero kainnya mie de, piat de se de, eh diu, gua ayong si en seipi de, ayong biang en seipi biang ne, de seipi de seipi apa ne, sa, thone de, jenama lo dilu, ti dua lo si en, kainnya mie de lah mesi u, dah nyam si tua, piat de se de le, mesi rau u so en, u se rade di, de rade di, biu bili, jenama nyam ne ma, dilu na le dua ma piat ba de, ero จีนเตียงก็เลยเตียงนี่ก็ตรีเนี่ยไล่มามาตรีจองบาผิดล่ะมั้งตําเซนลงอยู่ญานผิดล่ะมาดิญานจะมาเดฐิเปียวมาญานจะတော့ตํามาเดฐิเปียวตัวไปอเมียนมันตัวไปอเมียนมันไล่ตาเนี่ยอเมียนมาดิไม่ใช่တော့อูดิอสาธุตัวดาเว้ยไม่สาเดฐิโกตํามาเดฐิอ่ะอสาธุอารมณ์อสาธุนี่ดาเว้ยเจนเราก็เนาะดิโลน้าเลยอ่ะมาผิดบาเดไอ้တော့เสียดิโลเลชิ้นเปียไล่တော့เลยบาผิดตัวดีล่ะอ่าหุบตาเว้ยสรุปตํามาเดฐิผิดตาอะเปียนเล่แท้ยอไม่สาเดฐ
ตัวอ่ะเนี่ยล่ะเออตะชั่วอ่ะไอ้ล่ะกูอ่ะตะบ้อมาป่าวจนเราพวกหลุเปล่าเลยโลชินเนี่ยอำมันเปลี่ยนตัวไม่สาดิดิชีได้ล่ะไม่ชีတော့อูจนเราอ่ะดําโลโตดะชั่วบลูที่เชิญเลยตัวโตดะว่ามันเปลี่ยนไม่ใช่ไม่สาดิดิชีนี่ได้ไอ้เทนี่ล่ะไอ้ล่ะกูอ่ะเดฐิกูบลูอยู่ท่าล่ะเมเรนี่เนี่ยอยู่ล่ะเดฐิอ่ะแล้วมันเมยกูหลุอำมันตีตัวได้เฉยมาไอ้เดฐิชีได้ล่ะอ๋อไอ้หลุมาไม่ตีด่ะไอ้ล่ะกู
ตัวเปาะตัวเราฮ้อฮู้ด้าเว้ยส่วนจินเราอ่ะไอ้อติเนี่ยเดทีอแมงกูเมียนบีบ้ามาไม่เมียนรู้สุดเลยตัวเดทีแหละไม่เมียนรู้ไอ้เดทีอ่ะปูดองซวยตีเลยตัวตอดาบ่ไม่เป็นจริงจินเราอ่ะเดทีสิเลยลูกกูกูอยู่นี่ด่าอ่ะไม่ใส่หมู่ดิโลเล่อแมนตีตัวเองแหละตะเรงงาเปี่ยวตัวด่าเว้ยตะคณะเราเปี่ยวด่าเว้ยพี่โอจะมาตะเปลี่ยนกัดจะมาบ่เนาะ อ๋อกูก็ได้ที่เปียวได้คาแล้วสิเดอะดาวิบะญาญเนี่ยตะเรงงาเปียวดาเว้ตะเรงงาเปียวดาเว้อติเนี่ยเปียวดาเว้ฮล่ะดิอติเนี่ยเปียวดาเนี่ยบ่ว่าตะแกก็อปวานเนี่ยเปียวฮล่ะอเปเนี่ยเปียวบ่เนาะดาบ่กูเสียดาวิเสียเนี่ยส่วนดิโลน้าเลยอ่ะมาဖြစ်ပါတယ်အခုอ่ะလူတွေဘာပဲအားနဲ့တော့မပွားတာပဲဖြစ်နေတာအားနဲ့ချက်ကဒါပဲဘာဘာဘာဘွားနေမှာတော့မသိဘောနော်ပွားတော့ပွားနေတာပဲเนาะဟုတ်ပါပြီ ไอ้တော့มโนก็ตีนที่บ่ส่วนคือดีอู้ดีซานนี่ดิผัดตาก็เสียတော့ดาเสียတော့อีเทียละก้าวลงแช่ทุบท่าดาบ่าแล้วทุกข์ก็เลยจินเราတို့มาอ๋อดิโลเว้ตีนเนี่ยดาบ่าล่ะอ่าฮล่ะอตุรุเว้อตุรุဖြစ်มาบ่เมษวาเปียละดิก็เว้ฮ้อดาเว้ลิจินเราတို့ตะจองเด้ตอแล้นสุดาน้าเลต้อมมาบ่าหุบปานพี่อะคูอจองตีนซีบ่งอจองตีนซีบ่งพ้อมุเปิมุซาตอมัศยาฤษีลุมัตติมุมะเมญญาอสินจ้าเสียอตันซาตอ อายุฤษีลุมีสิทธิ์จ้าสิทธิ์สาดอสิทธิ์มะဖြစ်บ่เนดีหูยะละก่องญัสสีนาสาดอมีอายุลุษีลุเมญมุจ้ามุสาดอสิทธิ์มะဖြစ်บ่เนดีหูยะละก่องชีชีနှလုံးသွင်းမှုစင်ခြင်းမှုရှိလို့နောက်နောက်မှတ်တိမှုကြံစီမှုများဖြစ်บ่ดีหูยะละก่องရှေးကံအကြောင်းရှိလို့ဤယုတ်ဤနံတွေပရိသေတွေမှစ၍မပြတ်ဖြစ်နေดีหูยะละก่องယုတ်နံတွေဖြစ်ပေါ်အောင်ဖန်ဆင်းပြုလုပ်သူပေးသူหูยะကမရှိပြီသူတို့ဤဆံရအကြောင်းများကြောင့်သာဖြစ
ကျမ်းမြတ်စွာစဉ်းစားလျက်ဖြစ်ရသည်ကမဟုတ်မှရင်မှရင်ပင်ရှင်းလင်းစွာအလိုလိုတည်တည်သွားသည်ဟုထင်ရလောက်အောင်လင်းမြတ်စွာဖြစ်ပေါ်လာတော့တည်မှုသာသည်ဤသို့သောဆင်းရဲမှုမှာဉာဏ်လည်းမထက်တုဒ္ဒလည်းနေတော်သူအားနည်းနည်းချင်းချင်းသာဖြစ်တတ်သည်ဉာဏ်ထက်သူတုဒ္ဒများသူတို့မှာများပြားကျေဝန်းစွာဖြစ်တတ်၏ဤအရာ၌အနည်းငယ်ဆင်းရဲမှုများဖြင့်လည်းအိစပြီးသည်သာသည်ဟုတ်ပါပြီဆရာတော်ကြ
Hala, perisa tamu pa solusi ni dapat kira ni so lila ngah laut serai tene. Dari siaro biayi ya perisa tamu pa dibni ibu no solusi ni dah di ni Januari Februari Mac so ya di perisa tamu pa acang tensi dah perisa tamu pa sura. Dari gua biayi tempe kaya bareng, no? Cina dua, ayo di acang ya so biayi di suan tadi mah. Nyaswa biaga pobi niwa tanya, wono, dia nyaswa biaga tapi nyuda
Yang meyakin si buari belum pikir eh sehari puno dari jang ni di kaga. Cinaru mienai jalan, cinaru buah jalan, curi ayam ni. Jang upian senjena niaga tak yeji de. Enak gua nadal. Pabu lu le, jang pi lu, curi pi daswa, jang upian tengsi de niang pi ma nadal gua miena. Jang upian matengsi usuluji nadal gua miena ibu cinaru. Perisa temu baswa, jang upian tengsi nai aw tembira. Cinaru, di lu nale ya me. Alunga, jang syabu a tak yeji de. Cinaru hutia atau deka ma, saya bahdua tu ilesu. Cinaru Pama apa biara babu? Tu deh tenar lauji dah, tak tenar aduk. Tu deh tenar lauji lo amya apa? Tiada tu deh bagu amya belu leh tu. Pertama temari di tahun bo, temari le lain tu ajuk deh nenek upi biar susu. Bayi jangan le tu, jang dengsi lagi agung jangan la. Tu ayu upi biar dua bin, ayu upi biar sumbu ya be tu jangan orang be. Tu aduh bayi jangan le tu, dek jang u dengsi lagi jangan la. Jang mama dengsi le tu, belu mala upi biar kacau mama babu. Pabu lu ledo, cang cang mah, jo cang mah, yang nampi biasa, juri ayi. Di juri ayi, o cuchin lu meh ayo jenaruwa. Bangu we cang lu ada, cangu we cang lu ada. Ayo jenaruwa, di cangu, tabah bahu permadong lu le, di cang ni. Tanjang lu perisa, tamu bahu mogo siaro piye le, tu zape dene, cang pilu, jo pini da, ku kanaya jo pini da. Adika kanyang mu. Kanyang mu di sabio peridri pikiria, di yang nampi sensaji pikiria, di hun. Yang nanya ya, curi ya, cang dia bang, tega kan, kan banyak, pada leh tu, kan banyak pihak mau, kaya kan, wajib kan menolak ni ni, tengkar ya ni, atuk lupa, si na ni atuk lupa, si na suai kaya kan, wajib kan menolak ni, tak tahu si na si sorok kaya kan, wajib kan menolak ni pih, di kaya kan, wajib kan menolak ni, si na jang kau ni si na jang kau ni kudu kan pih tu, macam kau ni si na jang, macam kau ni kudu kan pih deh, di kaya kan, jubir aja nanti buaya, eno. Di sini naga di cang meh, sini naga cang kian pih de. Ada wibat naga sura kian om sih usir naga bersih ura, jinar ura di luar bar. Ada di sini naga kian pih de dua nawa nakan ya jubi na. Ada sini naga balu kian pih dale do. Di sini naga bawa mac jinar ura pokok terdewan ini mieman itu. Naga sini naga tu sini naga di luar sini naga naga sini naga terus sini naga tiga orang naga do. Sini naga Nada ni nama mimi mana? Ada ni nama tua tua Yulu. Jenaru akan ni pida. Ayo di sini aku ada mimi ni, nada mimi yang siam. Jangan ubian tengsi ada li. Ayo jenaru di luar jangan ubian tengsi ni nanya. Di sini apa malah bahang pegut ada walau mimi mana? Awi zatena ubadan silu. Di luar ada. Di sini aye si ma awi zatena ubadan. Awi zatena ubadan yo sini alu matiu. Ayo sena si si, ayo sena nausika, wajah dana ubah dana uang doa, apa kita doa pihak doa dana nausika, jenar apa? Sena menoma, menoma sena si si, ayo menoma pihde sena si si kon, ayo si menoma, nama menoma dribulai, sena u sena lu ti doa, apa kita doa? Ma paro usoin sena buat wajah dana ubah dana u pelai de, sena ayo, ayo ayo ngoc jenar apa? Ayo ngoc sena u amma matiu. Mati dah, wajah pun dah orang naga teriak, mabuk minai nahu. Perlu mabuk minai nahu. Si masih jenah pawai pun naga ubah dah ngasih nalu tua suara. Nausai jama ubah dah ngalara. Ubah dah lama boh. Di sini nabo ma wajah pun dah orang. Wajah pun dah orang di sini ngah, di sini ngah usahlo. Nausai jama ubah dah ngasui. Ku teriak si lalu si nausai ma si nalu mami nahu wajah si deh lah. Masih doa, wajah pengu terinnya pelai dah. Terinnya pelai don, terinya aku do, ubah dengan aku do. Nausai madri lesi aku do niau, aku do awen lomiau. Ada ubah dengan lalu lomiau. Ubah dengan lalu lomiau, tenale masih doa. Ubah dengan masih doa tu, tenale masih doa. Ada nausai madri si lesi, si seka sejenau, sejenalu ti lesi, wajah pelida pide. Nausai madri lesi yo, tenap cikun le. Tenar soa pikun, pikun mami aro suwebu soa melarau. Ado nausai madri silo sih le tenar pikun le melarau. Ado sesi bi nausai madri silo sesi ka yunan niu mana indi leidan le awi zale pe tenar le pikun pikun melarau no pikun gua melarau de pezi aram lo pikun melarau de nudiau pe de lu korap pikun zura pikun nau melarau amian nong leida.
ไอ้တော့อวิชชาเนี่ยตนาชุบมาတော့ปริสัตตมุปกะยัดไปบ่บ้ามาวินาริตนาริสรอะแลวินาชิสิตนานอกสิไอ้ตนาเนี่ยมา3วินมาเว้ดาเว้เจนเราอ่ะดีโลเล่ตบอมาปอกลุชิสิ ဒီအဝိဇ္ဇာတဏဥပါဒံဆိုအကြောင်းကိုပြန်ပြန်သိရှိမှာသဘောပေါက်လာတာဒီအဝိဇ္ဇာတဏရှင်နေလို့ကျွန်တော်စေနာတွေကဘာဖြစ်တာကံဖြစ်တာကံဖြစ်တော့ဒီနံယုတ်ကြီးရဟုတ်လားဒီနံယုတ်ရတော့ဥနာတိတွေရောတောကပရိတွေဝါတွေရောကျွန်တော်အကုန်တွေးရပြီဘာပရိစ္ဆေသမုပ္ပါဒ်ရောက်သွားပြီအဲ့တော့ဒီလိုကြီးဘာကြောင့်ဖြစ်ရတာလဲဆိုတာပြန်အကြောင်းကိုပြန်သိရတယ်အကြောင်းကိုပြန်သိတော့ကံအကြောင်းတော့ကံဘာ
ဘာလို့စိတ်နာကိုနောက်ကငါလို့ဆိုရဲဥပါဒံကနောက်စိတ်ဘာလို့စိတ်နာကိုငါလို့ဆိုရဲတော့စိတ်နာအဝိဇ္ဇာဖုံးတာလို့ဖုံးတာတော့တဏှာဖြစ်ခွင့်ရတဏှာဖြစ်ခွင့်ရမှာဆွဲတာကျွန်တော်ကတဏှာဥပါဒံဆိုတာကဟုတ်လားအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကတော့ဟိုတဏှာစိတ်မဟုတ်တော့ဥပါဒံစင်လောက်ရောက်နေလွန်ရောကပြင်းထန်နေပြီဟမ်အဲ့လိုဖြစ်နေပြီဆွဲလန်းနေတဲ့အစင်ရောက်သွားပြီအဲ့တော့အဲ့ဒါကို
ไอ้หลุเป้ตัวละไปสีหน้าบ่มาตบบ่ปอกลุชินแล้ววีนาชี้สิตริยาวีจนาลุเอาไม่ไล่ตันเนี่ยวีจนากูอำนาจได้ติเดวีซาแล้วเป้พี่ตานอกกะตนาแล้วตรีชิโลผิดขึ้นไอ้ละวีนาเนี่ยตนาผัดตาบ่ชี้สิ้นนอกสิ้นมาดิโลตั้วนี่ดาดิโลน้าแล้วลุชี้ยังอาจารย์โกตึงสีไหนเนี่ยด้วยวิปัตตนาชุเดคามาแล้วดิโลตบ่ปอกละเดไอ้ดอเสียเยวีนาตนาผัดผู้ขณะนี้อ๋อชี้สิ้นไปนอกสิ้นมาตรีนี่บ่ยังจริงอ่ะเห็นน่ะรู้ป่ะแล
ဒီတော့ဘီမာဒီသတိရရုပ်တည်နေနေကိုအောင်းမအောင်သင်ပေးရအောင်ပါရုပ်တည်နေနေလဲဒါတိုက်တွေ့တာမဟုတ်ဘာပဲတည်တာလက္ခဏာပဲတည်ရတာလို့အဲ့လိုနဲ့တဖြည်းဖြည်းသင်ရတာသင်ပြီးမှအဲ့လိုလောက်တက်လာတာဘယ်အရာမဆိုเนาะဒါလည်းဘုရားသင်ခဲ့တဲ့သုံးမြတ်စွာဘုရားသင်ခဲ့တာပါဟုတ်လားเนาะဒီလိုနားလေသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပါပြီခဏနားမှာဖြစ်ပါတယ် ဟုတ်ပါပြီအဲ့ဒါအဲ့ကြတော့လေကောင်းတာပါစိတ်တို့စัจကြအောင်ဆိုเนาะအဲ့ဒါဆိုရင်စာမျက်နှာခွန်ပါပါမနောဝิญဉ္ဉီအာယုန်တဲ့မနောဝิญဉ္ဉီအာယုန်ထို့ပြင်အမျိုးမျိုးသောအသင်းတန်တန်အာယုန်များကိုလည်းမျက်စိနဲ့မြင်ရသလိုပင်တွေ့မြင်ရ၏မြတ်စွာဘုရားတန်ဃာတော်များကြွလာတဲ့ကဲ့သို့၎င်းတိပင်တော်တောင်ဥယျာဉ် တိမ်တိုင်များငရဲဘုံနတ်ဘုံများငရဲသူငရဲသားများပြိတ္တာများနတ်သမီးနတ်သားများကိုတကယ်တွေ့နေရတဲ့ကဲ့သို့၎င်းဆန်းဆန်းရိုးရိုးတန်တန်အာယုန်များကိုထင်ရှားစွာတွေ့ရ၏။တမာရီအဟုန်ကြောင့်စိတ်ညွတ်မိတိုင်းထင်ပေါ်လာသောပညာအာယုန်ကြီးသာသည်အိမ်မက်အာယုန်နှင့်အတူတူပင်ဟုဆုံးဖြတ်ပါလေ။ထိုအာယုန်များကိုတွေ့မြင်သောမနောဝิญဉ္ဉ်ကထင်ရှားစီသောပရမတရားပေသည်။ထို့သောရှုမှတ်သောမထင်ရှားသောစိတ်ကိုဗရာဏပြည
hu, mepiak macam mana balik. Ayam hu, cili sungguh desi, caw desi jauh, yudia mepiak pe jani dah I. Demi senyum ye, jumbi do ayam pilih, tayar muka si bi pilih doja, mepiak naik me jani dah I. Tamari seinggal nizi naik, acha tiba ayam hu menyumi zian, ti tuduri piu balik. Si garo ayam tu kuku mana nizi ma, pola do, acha ayam hu piang ye. Piang ini mat dua dah I, mula ayam piang song dua di guga, seni zaman di kaji, ikut muka, mana je ayam itu piang song dua di gu, sah le song di bi mat dale, ada pola dor tercha ayam itu maya I. Oh bahwi, air asyik le kerana mana piang kere, mana awenye ayam sura, jinor gua bahari tengah piang le, zaman mesi mai suri gong piayu ayam biu, air, jinor gua. Dari ya, mihai tanya, ramu seni dengung ni tanya negosia, tuh lupa dapat siapa ni? Dari ya, yang gong suri gong ne, ayong suri gong sobiu, siapa di lulit tembi barai? Mesti ne tu apa biar yang gong ma puke ya lah, yang gong suri gong, bah mesti ne dekai mihai ni, pu biar biar lah. Kau jadi mesti leh me biar kau biar seni ni, kau tema menawi ni ayong, aja ayong ni,
ကိုထဲမှာပေါ်တာကအာယုံရွှေတွေကိုမျက်စိနဲ့မြင်ခဲ့တာကရန်ကုန်ရွှေတွေကိုအဲ့ဒီနှစ်ခုမတူဘူးအကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီနှစ်ခုကိုတူတယ်ယူတာကိုကတတိမမရှိတာတင်ပေးမလို့မရှိလို့ရှင်အတူတူယူကြတယ်အတူတူယူကြတယ်ဒါကအလွန်ရေးကြည့်တာကျွန်တော်ဝိပဿနာရှုတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ကအတူတူယူလိုက်တဲ့အတွက်ဘာဖြစ်လဲဆိုအမြဲတည်းလို့တခါတည်းယူတော့တာပဲရန်ကုန်ရွှေတွေကိုလို့ယူလိုက်တာနဲ့ဟ
ကျွန်တော်အဲ့အလေးတွေကိုဒီလိုသင်ရတယ်ဒါမှမဟုတ်ဆရာအချင်းဒီဘက်မှာအေးစစ်တင်းနေတယ်ဆိုတာကဟဟလာဒီထဲမှာတချို့တီးပြီးသားပုံကိုယ်တွေလက်ပါဆိုမတီးပြီးမတီးတခါမှမကြားဘူးတဲ့ပုံကိုယ်တွေလက်ပါနိုင်တယ်နောက်တစ်ခုကလည်းဟိုရင်တော့ကြားဘူးပဲနဲ့လေကိုကကြားဘူးယုံတာရှိရကိုညံနေမှာမထင်ရှားကြသေးဘူးထင်ရှားမနေဘူး ထင်ရှားမနေတော့ဒီမှာခဏနဲ့ထပ်ပြောရင်းနဲ့ပဲသူလည်းတဖြည်းဖြည်းထင်ရှားလာမှာသိပြီးသားပုဂ္ဂိုလ်ကြီးကလည်းညံမှာထင်ရှားလာမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီရန်ကုန်ရွှေတဂုံနဲ့အာယုံရွှေတဂုံပေါ့နော်ဒီနှစ်ခုကတိတ်အရေးကြီးတယ်ရန်ကုန်ရွှေတဂုံမှာကလူတွေကိုနားလည်အောင်ရေသုံးပြောရတာပေါ့ထင်ရှားတဲ့ဥပမာနှစ်ခုနဲ့ရှင်သင်ရတယ်ဒါ teaching system ကျွန်တော်တို့ကကျွန်တော်တို့ကဟိုပရမတ်တေကြီးကိုတန်းတင်လို့မရဘူးလူတွေကသဘောပေါက်ရန်ကုန်ရွှေတဂုံကြီးလို့ကြားလိုက်လို့ရှိရင်ရန်ကုန်ရွှေတဂုံကြီးကအမြဲရှိတယ်လို့စိတ်ထဲမှာယူထားတာရန်ကုန်ရွှေတဂုံလို့အနေနဲ့ပါစဉ်းစားလိုက်တာစဉ်းစားလိုက်တော့ကိုစဉ်းစားတာတွေကိုလည်းဘယ်လိုယူလိုက်တာတော့အမြဲရှိတယ်လို့ကြီးယူလိုက်တော့ကျွန်တော်တို့မှာနေဆအယူရရှိနေတယ်အဲ့ဒီနေဆအယူကိုလည်းစွဲနေရလို့မသိဘူးကျွန်တော်တို
ayung ni ne pola la. Ku the ma. Mano winyin ayung ni ne pola do mano sinyin ne so le mano winyin ko tin bi ya de. Ba lo do sia ma da ri ya a yee ji de lu ri ya nyan ne ma ma tin cha bu. Sakku winyin ya ma sinyin da bu. To ta winyin myin sait cha sait nan sait sa sait thi sait de tuk ma ma sinyin da bu. Sinyin ne lo pyo lai de ya mano winyin lo tbo paw ma me. Winyin 6 myo shi da ba. Aku a sinyin ne so yin belo ti le ti la. Nga ni ne ti cha da. Ba lo do Alung atau muri ni mas senyen itu ngah senyen ni ngah dua jire bono ngah senza jire. Aluria di luar suai ni bidai gua senyen awa ngah lu dira mana wenyen lu madegu. Kau malah wenyen cangmuria jangan wenyen ngamua mas senyen dapu bahwe senyen dada mana wenyen. Jino dia mas senyen itu sekarang ni mana wenyen lu meyaku. Jino dia. Tapi lu leku ni ni mah di luar pol ni mana ni le, gua ada kamera di luar sini, gua ada kamera kawan mesin tahu, wenyen amu apa mesin ni dapu, mana wenyen dekhu eh, mesin dek dehlu, gua alu mah compare lu biar gua teh cama lu merahau, compare lu jima ni ni mah bobi atau tenshara, jenar lu, ada kamera compare jenar lu di luar wenyen caw mew, ada kamera teh cah, mesin tahu, pain cama tahu, gua ni ni mah pol ni mana ibu, kalau ni ni mah sedelu, wenyen ni gua amu dek deh, ni ni mah sedelu. Panai beti atau buku daruangan ini ne senza ni jad, apa? Kena lupa. Dah jam lu jeji deh, jam lu siapa tak kudu kudu deh. Hubaga jeji mana tu siapa jeji deh di rumah biar ni ada. Tapi lu le, kuat di lada dah jeji mana di bili, nyamsi lada kajaro. Ayo, mana wenye, ha senye na uap apa dia? Nyamsi ya suruh kamu biar senye lo miao, sakuk wenye ha. Kena lupa. Mana wenye ya biar senye na kajaro, mana wenye ayong ni suruh kamu punya ha, pola le. Ayo suruh kamu punya ayong suruh kamu. Ayo ayong suruh kamu senye na uap boleh, mas senye na si dila. Ayo. Suri kau ni, usinnya na sesi, mesti ul, mesinnya mesti dah ulu tidak kan nausai, nausai ka, alu kapiu terisi ma, sinnya nong mes suri kau pia ayong pung pore, mesinnya naik dana, mesti dah ulu, ni la, ni ane alu poma, bo, tama apa mesin apa ni jenar jome, yang kau mes suri kau pia isi la, asida bo siaya so, asida bo sura gua tua sinnya bibiwara. Tapi saya senyum biola dia kah mas senyum nong masih dia mas senyum masih dia ulo segera review mila lah, mas review mila bu. Ah yang umas suri kong saya isi dah beso bio, oh yang umas suri kong ne ayong suri kong ne kue di lah, pe kue mal, oh kuah wenye mana tu dah, yang umas mengaya dah segu wenye ne mengaya dah, aku duit dah ya, mana wenye ne, tu mana aku alam adu duit juga dah. Tangan yang umas suri kong ne ayong suri kong saya kue biara.
ลีเวมานี่แหละอ่าเสียเยซีโดนาโฮเทลอีมานี่ดาတော့မဟုတ်ဘူးအဲ့ရောက်ဖက်ကိုနည်းနည်းဆက်တောင်ဖက်ကိုနည်းနည်းဆက်သွားလိုက်ဟုတ်ဆက်သွားလိုက်ဟုတ်အာဒီလိုဘောเนาะအာဆက်ရဲ့ဘဲဟိုတယ်อีมานี่ดาမဟုတ်ဟိုတယ်နဲ့ကဲ့ရဲ့မှာဟာကဲ့ရဲ့မှာတော့လူတွေကဘဲရောက်သွားတော့အမဆိတ်ကစင်ညင်တာကိုအာယုံထဲမှာပေါ်တဲ့အိမ်အမှန်ကဒါပေမဲ့လူကဘယ်လိုထင်လဲကိုနေတဲ့အိမ်လို့ထင်တာ
ဟုတ်အင်းကြီးရတော့ရှိတာပေါ့ဟုတ်လားဒါပေမဲ့လက်ဆရာမတင်ရသေးရဲ့ဟိုအိမ်တို့ရန်ကုန်ရွှေတကုံကြီးကလည်းဥဒုနဲ့လှုပ်ထားတဲ့ယုတ်တရားကြီးနေပူရင်ပူတယ်နေအေးရင်တကြီးလေးပါအမြဲပြောင်းနေတာလေသူလည်းမြင်လားမြင်ပါဘူးကိုထဲကရန်ကုန်ရွှေတကုံလည်းမမြင်ဘူးကိုနေတဲ့အိမ်လည်းမမြင်ဘူးလေအဲ့တော့ကိုထဲကအာယုံလည်းမြင်လားမြင်ပါဘူးအဲ့လိုပြောဆရာမတင်ရမှာပေါ့ ဟိုကဟိုကယုတ်တရားတွေကိုထေးကနန်တရားတွေအာယုံနဲ့စိတ်တွေအဲ့လိုတွေညဉ့်နေမှာကမထင်ရှားသေးဘူးလေကျွန်တော်တို့ကကဲဆရာသားတော့နောက်တစ်ခွတ်ဆရာပြောတတ်တယ်သာသမီရှိလားရှိတာဗောဆရာဘယ်နဲ့အောင်သုံးယောက်အာဆရာအကြီးကတော့ဘယ်ယောက်ပြီဟာသူကတဲ့သာသမီကအပြင်သာသမီကလေအပြင်သာသမီကအယိုးသာသမီအယိုးတွေနဲ့လှုပ်ထားတာအယိုးသာသမီကိုထေးကဗာသာသမီတိလားအာယုံသာသမီ ကိုမြေကြီးကြတာကအာယုံသားသမီးရပြည့်ကြီးကြတာမှတ်တာအာမကိုကိုဘလို့ဒုက္ခပေးနေတာထင်နေတာကိုတည်းကအာယုံသားသမီးရပေးတာဟိုကောင်ကအယိုးသားသမီးအပြင်မှာအယိုးတွေရှိတယ်သူတို့ကဘယ်သူကပြောနေကြတာဘာမှမဖြစ်ဘူးကိုကအဲ့ဒီနှစ်ခုမှမကွဲတာအာယုံသားသမီးကတော့အာယုံဆိုတာပေါ်ပြီးချုပ်တာလေနောက်တပြင်အာယုံလေးတစ်ခုပြောင်းလိုက်တာနဲ့ခုနကအာယုံရှိသေးလားကိုကသတိရှိပါလားသတိရှိလို့ရှိရင်ဒီအာယုံတွေကိုကယွေးလို့
ကိုဘုံမှာမူတရားပဲကိုကိုယူပါလားအဲအဲ့ရောကိုကအဲ့ရကြတော့တတိရှိမှယူနေနိုင်တာမှဒါအဲ့ဒါကြောင့်လူတွေကနားလည်အောင်ဘယ်လိုပြောလဲလူပြောလို့မရဘူးအမေကိုကျေးဇူးတင်냐အမေကိုတရားဟောခဲ့တာလေတိတ်ကောင်းတာအမေဈေးဝယ်လို့ရှိရင်ဈေးတရားမကောင်းတာထည့်ပေးယူလားဟာငါသားပဲယူပါတော့ဘာလို့တော့ပတ်စံပေးကြတာကိုသူကတတိနဲ့ကြည့်နေငါဟုတ်ဟာလာမကောင်းတာထည့်ပေးဒါလေးတော့ပြန်လဲပေးပါဦးဆိုတော့အဟုတ်ပြ
อเมริกันเนี่ยถ่ายด้วยนี่တော့ကောင်းတာလေးတွေတွေးပါလားဘာလို့အဲ့ကြမှာဒါသမီးရတော့ငါတော့ကျွေးမွေးထားတယ်ငါလည်းကြတရားမလဲမလာဘူးဘာလို့မကောင်းတာကြီးရှောက်တွေးတာတော့အမေရွေးပါလားကိုကိုအဲ့ကြတရားမရှိတော့ဘူးလေဥပဒံကတော့ကောင်းတာမကောင်းတာကိုမရွေးနိုင်ဘူးကိုဥပဒံကရပဲတွေးတော့တာပဲဟုတ်လားအဲ့ဒါဘာဖြစ်လို့လဲတရားမရှိလို့လေတရားနဲ့ဥပဒံရကျွန်တော်ရှင်းနေရဆရာမှာ ကိုမှာရွေးချယ်ပိုင်ခွင့်ရှိတယ်ကိုမှာတရီးရှင်တရီးရှင်ကောင်းတဲ့အယုံလေးတွေပြီးကောင်းတဲ့အယုံနဲ့ကောင်းတဲ့စိတ်နဲ့ချမ်းချမ်းသာသာနေပါလားဘယ်သူမှမဒီအယုံကြီးကိုတွေးလို့ဘယ်သူမှလာပြောနေတာမဟုတ်ဘူးကိုဥပဒံကစွဲနေတာဒီပေါ်မှာကိုဥပဒံကကိုအပြည့်ကိုမြေးကြီးကြတာသူတို့အပြည့်မဟုတ်ကိုအပြည့်ဟောအဲ့လိုသူတို့ကကိုကဘယ်လိုဖြစ်နေသိလားသူတို့အပြည့်သူတို့မကောင်းလို့အမလုံးနေတာသူတို့နဲ
ဒီနေတဲ့ထိုင်တတ်ပြီဘဝကိုဒါပေမဲ့အများကြီးမဟုတ်ဘူးဆရာရဲ့တချို့ကမလီတရားတွေမဟုတ်ဘူးဒီလောက်သိရင်ကိုတော်တော်ဟန်ကြနေပြီသတိနဲ့ဥပဒေနဲ့ကိုဟာဒါအရှင်းဆုံးပဲဟုတ်ကဲ့ပါဘယ်လောက်အကျိုးများလဲကိုပြောပြတာဟိုတရားတွေအနေကြီးခဏနေပါဦးဖြစ်ပြတဲ့ခဏခဏနေပါဦးဒီလောက်သိရင်ကိုဒါမဆိုးဘူးကိုမအဲ့အာယုံတွေဝင်လိုက်တဲ့နဲ့သတိလေးရှိရင်ဒီပြအာယုံပြောင်းပြီးရော ဥပမာသတိရှိလို့ရှိရင်ဥပမာတချို့ကသတိမှမတီထောင်ခဲ့တာသတိမှမတီထောင်ခဲ့တော့ဥပဒဏ်နဲ့ဝင်ရောဒီသတိကဘယ်ရောက်နေမှမသိတော့ဘူးလေအဲ့တော့အခုသတိလေးတွေတီထောင်ထားတဲ့ပုံကူကဥပဒဏ်ဝင်လို့ရှိရင်အဲ့ဒီဥပဒဏ်ကိုလည်းလွယ်လွယ်ကူကူယုံနိုင်တယ်သတိရှိရသတိကအားကောင်းနေတာဟုတ်သတိကအားမကောင်းတော့သူကဘယ်ယုံနိုင်မှာတော့ဒီဟာတွေကမကောင်းမှန်းသိပေနဲ့လဲမယုံနိုင်ဘူးသူ့မှာဘာဖြစ်လို့လ
lola gugu penai ne kau ne ayong ni le mape mape julo yare tek kau doara di dri ye swanga tua ma kau ne ayong le lola gugu so nai ne mape mamu tu nalong le dibing ali tu nai dana ai ayong pe yau doma ma di rau kau ne ayong ule tu lola gugu junai ne sura dri ye swanga miai mirtiane on di dri pil lalo shingo ku balau chana mle
Aduh, tercium ini deh. Siapa tiga ni belu dia malu nih. Allah di deh. Eh, terus anak sungguh lalu jenih dah. Tiga ni teri nih deh. Boh, kala. Paulus dah teri sura kudu li. Di kudu nih dah teri lusi. Bema doa kudu an nabi pura li. Lalu liwe. Mama ke dah mau. Aduh, ame di teri kau orang gua kure ya. Di tang dah mah. Mesti lebih gua ni terlebih main teri aji nih. Aiy teri nih deh itu apa lah. Kala. Pasal le. Nalusin le. Nama apa? Nara wujina be. Di wujina le kupsi cintun pun cinta mau jang jang cinta wujina be. Wujina lu awamilai lusin gua pasi nipe. Aku wujina lu awamilai mau le. Ha ngaruh anu lupa jadi be. Yang konglo dah demi dia miba kan zara dia malah melajau tu dobe. Yang ni mengu mesti kupsi kau. Aku konglo apa no? Wujina ini no lajau me. Aku miba biasa buat dia malah melajau tu. Tua siapa no? So be wujina be terima. Mau minai no, dekejung lah ni, kama cina dua, no, ngau pih tajar eh, dari laja lah be, solo, tiang liria, yejiwa eh, no, di dria, no, tajam mulu, wibat na suraga, mama eh, tapi macam cikam cete, di ubah dan lu dri lu diri lu, di dah lu singo, doro, cumi ada apa eh, hoba, wikna nama apa eh, udena ya duria, bayi ma apa no. เดี๋ยวเดี๋ยวท่านสุวินเลยมาที่เสียรอพี่เอ๋เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรก็ลูกบิดเดี๋ยวพี่เด็ดด้วยที่เดี๋ยวก็ไปเต็นจ้าร่าก็ไม่มีบลูอัตุยามเอสุเร่เลดุยไปนี่ป่าวเอ็มจีพี่ไปเลยไอ้ดอกคนนั้นว่าพับยาตัวเดียวมโนวิญญาณอายุนสุเร่สบายเทมาเลยที่ตมารีส่วนบ่หนอมตมารีส์พี่ลาลูกเชี่ยนไม่ดีมีนลายอะไร ฮัลโหลมีสวาพี่อะไรที่ว่าพี่อาบุญนิมีเนี่ยเอ้ามโนวิญญาณอายุเมื่อตอนนี้จินารู้ว่าตุ้มยารีอาลินเนี่ยยองนิวารีมีเนี่ยวันนั้นกูว่ามันมีสิ่งนี้เด็ดเลยจินารู้ว่าฮัลโหลโมบ้าบุ๋มดีกันหรอจินารู้ว่าวิบัตินาอุตวามะเอ็ดเวทีนั้นไม่ดีมีเลยไอ้นั้นไม่ดีกูจินารู้ว่านั่นลมตัวเองเนาะจอร์มาเป้จินารู้ว่าเนาะ ไอ้ตอนที่นั่นไม่ดีสุดอะไรเลยพี่ยามีเงินนั้นมีน้ำบ่กูเตียนยาปีเดียดได้บ่ได้เป้กูเตียนยาปีเดียดได้บ่ได้เป้กูเตียนยาเตียนยาบ่มาเมื่อวันบุตรีได้เตียนยาก็มันน้องมาบ่ได้ไอ้เตียนยาปีเดียดได้เตียนยาดีก็เตียนยาปีเดียดได้แต่มาอย่างมาปุ่นเรนี่บ่ได้สิเทมันมีนัวละบ่เนาะอะไรอะไรบ่ได้บ่กูสิเทมันมีนี่ละเอ้าก็มันน้องก็เตียนยาปีเดียดได้ลูรีนั่นเลยเอาบลูบิวอะไรส่วนลูรีอาเชจินตัวบ่มาบ่าวบุ โอ้ไปไกลว่าดีเวกันเนี่ยยุ่งชิมยาเสเน่เล่าจีจินารู้ว่าเด็กเอ็ดีก้าดอดียุ่งชิมยาเสเป็กกับเพลียดีก้าบ่ได้ไหมดีอาทุ่มมาไปก้าบ่มาปงโบระไอ้ได้ไหมมันน้อเตียนยาเรียมแม่ทาระไอ้ได้ไหมได้ไหมสิเทมามีอาจะปงเรนี่มีอะไรเอ็ดอะไรก็ไปก้าบ่มาโบระได้บ่เนาะไอ้บ่จะมาแบบติลุติกุญยาระจินารู้ว่า ก็ขนาดพิเศษมากูบลูพิเศษนี่เลยสวยจริงๆรู้ว่าตัวผมมาเป่าหูพิเศษนี่ลูกเนี่ยเนี่ยมาเชื่อมาตัวอุบลเนาะตัวมีอาบิโอตัวลูกแบบแม่ทารายได้เว้ยกูเนี่ยเนี่ยมากว่าที่มันน้อเนี่ยอายุเนี่ยบ่เนาะอายุชิมาเลยสิบเจ็ดอะสิบเจ็ดมาเลยสิบเท่าเนี่ยบ่ที่อายุงูตัวผมเป่าตัวละสิบเจ็ดมาเว้ยบาบิโอเลยสุดอ่ะสิบที่มีสวาพยาหอเลยสิบด้านนี้อะมา สิ่งมาไอ้สิ่งจะมาตัวบาลีปอดว่าละสิ่งก็สิ่งเอพิเศษเนี่ยไอ้ปงนั้นเนี่ยมีเรียเบมาปอดอะไรตัวทำไมอยู่มามาปอดว่าละแต่จำลูกที่พิญญาเดียเบมาเลยตัวกูเทียจะมาพิจารณาเจนารู้ว่าเนาะน่าเลวุฒิอาเคเดน่าเลวุฒิอาเคเดว่าสาเรียเจนารู้ว่าสิ่งเสียดามีโนมีอะไรเดียวว่าปงนั้นเนี่ยจะขายได้บ่ได้พิจารณาปงนั้นเนี่ยมีเรียเนาะ เอ้ออะไรกูเสียอันยังยี่เต็มบีเก็บอะไรเนาะพอเราตัวปงนั้นเนี่ยมีเรียกูเทมาพิจารณาลุตรอดแดงนั่งบลูมาไม่ได้ไหนมูเจ้านารู้ว่าเสียเวจันยังพมันเต็นได้ดับบลูเต็มยาเลยที่ไหลด้วยไว้บ่บ่เอาไปเอาลิ้นกูชาบอยู่เลยจ้ะพอเอาไปเอามาชาดามูเสียไว้บ่จิโร่ลุไล่ได้เหรอก็ว่าจิโร่ลุได้เจ้าลุได้มาเช่าชาลุได้มาหูเบ้งก้าลุเรีย หาถ้าอภิญญาดูถ้าสปอร์ดถ้าดูมาดูโลกเดียดเสียบาเวลูดะยาวไหมเด็กแค่ชีดาบาร์ดะยาวไหมเต็งไรดะยาวเต็งไรดะหัวเบกาลูดะกูเทมาลีกูอุบะเดนเนกูอภิญญาพี่เอ็มพี่เอ็มเอสเอฟพี่เอ็มพี่เอ็มเอ็มยูมิโอตัวมาลีฟูสฟูอิงลีดูฟูสจอบพี่เอ็มเอสปอร์พี่เอ็มพี่เอ็มเอ็มยามาลูสโลจิ้งวัสซีบ๊อบพี่เอ็มพี่เอ็มเอ็มเอากามพี่เอ็มพี่เอ็ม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 เอ็
siapa di mana balu, yang mana sih dah apa sih dah, yang segugur ni nampi mana, yang mana ni nampok, kau teh ya, mili pun dengan ni, kau dua, kau low dine, pijar ali, suruh, terus demo akhirnya na, luri ala, ayat nanti berumah, ayat lau mah dua bu, ayat lau di mesin abu, abjau mah bu, abjau suruh aku pun dengan bahu abi, yang mana, di bawah mah di mana balu, ayo. Saya beli je, dah urut jauh mandi ya. Naga apa sih ni dia? Doro surah. Saya, mana naga way boleh mau naga lebaru. Jauh beli, mesti ni memang ada semua jauh mau. Tapi macam kunyah ngah, ayat na papu meluai. Tapi ni urut aja macam, siapa yang nak sekian ni mah? Dah ni yang siapa mah? Ilu di dua lah. Ah, tapi mui lono. Kalau la do, kalau mau, kalau lono berdua dah. Naujau madui ada, wilu lah mosisnya naunegan ni lo madui dah. Tiaga kalon lo madui dah, wilu lo madui dah, mahu. Dan jangan mulu jenar lo di mana lah. Tontang ni uye ni ngeri suah. Siapa aku ti dia jenar itu. Kuteh ma pore, pungdran ni binyat di. Jenar wibat na. Tama cha doai jenar zani ma doai jenar di nama ide gua jenar lo apa miam apa sih pare. Tapi ma jenar lo wibat na doai ma apa sih dia dua. Ayi pola re nama ide gua jenar lo nello, madu ni mahu. Bahwe tuin leh sebelumnya, permadi ya lekhanari gue tuin leh, no? Dahle nak tempe maba, nak saute pala maba, no? Okey nado. Dah jom mulu. Siaro iya, kala senyum midang pola do, pinya ayong niwe de kute ma pola da. Ime ayong ne, duru bimche de. Ime dong mana ga siaro iya bayi rati lah. Ayong, amali, ayong gue jenar do bom pahu jenar do. Ime kala bahwe do, ayong me. No, ayong men. Ado, ayong go, ayong go, ayong men ni ekah jadah. Jono, ubah dan nasi ado. Ay, ayong ni ubah tin tora tila. Degelu tinau eh. Ayong ni ubah belu tinau. Kute duit dah tadi ni le. Ayong tadi ni degel tin meni ni. Jono, ah, kute duit dah le. Ayong ni beli. Ayong tu yusin begal bermalu eh. Bahmal, bahmal ni dah masih. Jono, jono degel ubah dan eh. Dari masih do, emang go mesti do. Degel doa tin lagi dah. Mana yang mige pula? Apa apa buat awal? Yosin lepas Yosin ni hari dekat China, apa? Saya pun mari balik kumpul kau na, apa? Mana yang mige pula na, apa? Mana? Alam sih dah, apa? Jangan lupa, no? Dekat dekat malu. Oh, si tema berzakat dah jodoh dekat le, lalu mana yang mige pula, apa? Kalau tu Yosin jira kau kau padu lah, apa? Ubat apa padu lah? Oh, jangan lupa. No, elu pih tu ada apa? Ayo, di temari sengkang lalu sini, two three, piuba, piulu sini tu ayong tak kugu di temari ni dri ni ada aqua lah. Di temari ya, kang lalu sini, ay ayong ni udah ketena, ayong ni udah ketena, jangan lupa. Dalam lumia so apa ya? You kemudian tu tua jilid dan ada gulu you lu udah ketena, tu. Yulu dekat ini ada bagi lida mama mesti buat yulu tu, macam mana tu? No, ayo di tempat mana sudah le ayu ni buat dah macam di macam so apa bagi lida kini dek ayu ni guru nampai dek guru paham yang ini di temari kau nak lu sih di cara bawa tu, kini dek apa macam ayu guru menyumbi buat yeji dek, tu, no, dah jom lu kuat taya musi lu sih ku sih temale, hala. Dia iya mampiau ke, jangan ide deh. Dalam lu siapa iya makai na bo, hala. Kau dah mampu dua mampu, no? Dua malu sih. Kau bega dari agong ente cene dua dah iya tu deh. Dari agong ye mampiau dewu di ayung iya. Eh, zatai mana deh? Jenaruh, no? Pablo naga dari agong lu zatai mana bo deh? Tapi dalam lu di mana jenaruh wibadna sudah kama, hala. Di ayung ni pola lu sih, jenaruh mampai ada yang pola be. Polusi, kau siapa bab jual itu? Wenle itu lima polusi, ri wenle itu lima de ayam leh umur negu le sega di bini jauh tu ada, jauh tu cecim yang suai, di gua wenle itu lima ayam. Jono wah, halu jual lu meyau, jono ada aku simbiar. Siapa ia naik naik lu malai dana, nara si segli, naga malai deh haja dari le, dari si deh tu, nara jono dari mesin nara si segi, ay nara u macai deh domna dah nausa gak lama, tima. Ado nara u nara lo dri cilai lo sih dri aku tu sih dri cilai dana nara la domna dah la deh la ko nabi nasi manara domna dah malah tu dri cilai dah u
မှတ်တာလဲမှတ်လိုက်တာဟိုတရားလေးကကျွန်တော်ကြအဲ့လိုမှတ်လဲနားတာပဲမရဘူးဟုတ်လို့ကိုယ်သတိမှမကောင်းတာဒါတော့ဒီဟာကြီးနဲ့ဟိုစိတ်ကညှင့်တာပဲမှတ်လဲမှတ်တာပဲရှိတာပဲအဲ့တော့ဆရာတော်ကြီးကတတိဝိရိယတမာရီတွေကဒိတ်ကပါမနေကောင်းတော့သူကလွေအောင်ပြောလို့ရှိရင်ကိလေသာညွန်နေကိုကြာမှာဟိုဒီကိလေသာညွန်နေကနေပေါ့ကိုယ်တိုင်ယုံထွက်တယ်ဘာစွဲစရာမှမလိုဘူးအားရှိတာဟို ကျွန်တော်တို့ကညုံနေကြလို့ရှင်ဟောဝလုံးတို့ဒုတ်တို့ကျိုးတို့ဘက်ကလည်းတိပင်းချီတာဟိုဘက်လည်းတယောက်ကစွဲဟုတ်အဲ့ဒီတောင်မှမနေကြုံရတယ်ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်ဝင်လေထွက်လေဆိုတဲ့ခြိတိုင်းမှာသတိဆိုနေကျိုးနေချီပေါ်ဝရိယနဲ့ပြန်ယုံရတာဒီဘက်ကိုပဲဟောဝင်လေထွက်လေပဲဇုမန်နေသူနာတာသူကနာတာပဲအနိုင်နာတယ်လို့သူကမလို့မယုံနိုင်ဘူးဘာလို့ဝင်လေထွက်လေပဲခြိတိုင်းနဲ့ကျိုးနေဒီဘက
ဒီဘက်ကိုကျိုးနဲ့ခြေတိုင်းနဲ့ဒါတော့မှဟိုဘက်ကိုပြန်ပြန်ကြရတာဒီဘက်ကိုပြန်ဆွဲလိုက်ပေါ့နော်အဲ့လိုတဘာဝကြကြနားလဲရမယ်ကိုကနော်ဒီလိုနားလဲထားမယ်ဒါကြောင့်မလို့ဒီစာလေးကိုဖတ်တဲ့အခါမှာပေါ့နော်အမှတ်နဲ့ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ကလည်းဒီဘက်ကိုသင်ပေးတယ်သင်ပေးလို့ရှိရင်ဒါလေးတွေကိုဩဆရာတော်ကြီးရတော့ဒီလိုသဘောသဘောပေါက်တယ်ကိုရိုးကြတော့ဒီလိုမှရမယ်ဆိုတ
Nisa doka nada. Tu kondo mache miyane. Piakne piakne bola yi. Yegne yegne kumbia doadi gu shinlin zwa diya dojao. Nisan kaya ti na. Kumduado anet bojao. Mamie. Hutuwa abawa do anisa. Pipo pi mishijin. Kwebiao doajin jao mamie. Kumsung doara jibe. Kwebiao doara jibe. Mamie barga huile. Tongta sinye mi. Mamie de ya sinye windi. Dokan biya ti na. เจ้าเสียกองน้องอันนี้ตัวเจ้าเสียเป็นดีขณะมันเสียเจ้าเปียบีมันเมียเรื่อยด้วยเสียจีเวมะกองนาจีเวหุยเล่ตรงตัดเสียไม่อีเสียเรื่อยเดียวหาสุยาเรื่อยอาตากองโหอันนั้นตาอาตาระกาเทน่าอันนี้ไม่ตัวอันนั้นตัวเจ้าอาตากองอากองโหเอาว่าตาวุฒนาตัวอันนั้นตาลูดายมันเพี้ยเช่นเจ้าอากองโหโกมันเพี้ยองเล่มันดันไหนมันเพี้ยองเล่มันดันไหนอยู่สูบไปเนี่ยอากองโหดาจีเว ตัวบ่ได้พิเศษนี่เลยตัวบ่ได้ยามยาจีเวหูเสียงยิ่งตรงตัดเสียงยิ่งมีอีเมียม่าวมัดตียาเรอายุนุกูมันมีเสียงอากองโมหูตัวบ่จะบีเมียม่าวมัดตียาตัวเดียร์ลงสงูเลยอีเดียมยาเนี่ยดูดูจีเวมันมีเสียงอากองโมหูเดตัวบ่ได้ยาจีเวหูตรงตัดเสียงยิ่งมีอีพิเศษขนาดเนี่ยมาเสียงพิเศษตัวนู่มานะเนี่ยมีดีเสียงมูรีมียามยาพิเศษเลี้ยงเสียดูมดูดเนี่ยไหนเมื่อจานีเรดี อีเนี่ยยานายเสียงมูมันพี่แค่ตัวเลยแต่เนี่ยมีอะไรยานายเสียงเล่นตัวที่ยามีได้ตัวพี่เสียงมูกูเลยไม่พิวเลยมันเล่นอะไรอ่ะเอาหน้ามาบาลีเอาไปไอ้ดอกจริงๆคุณน้องมาพี่แค่ตัวแบบนี้สิเลยไม่ช่วยกูพี่อายุอายุมีไอ้เช่นมาช่วยกูพี่ปองยี่ปอลอะไรมาปองยี่ปอลอะไรพี่ยามมันน้องเวียนเนี่ยอายุไอ้ดอก สิ่งนี้น่าก็เชื่อใจไม่เชื่อเราดีละน่าเชื่อจริงๆว่าจริงๆตัวนี้เราเอ๊ะอะไรน่าเชื่อมาตรีชีมาสิ่งนี้น้องใครไปปอดเลยไม่สิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งนี้น้องใครจะมาโน้วันนี้เนี่ยตัวอายุพี่ต้องมาปอดเลยมาโน้วันนี้เนี่ยตัวอายุเล็กชั่วชีดีละเอ๊ะไอ้ดอกดีอายุนี่นะเมียเราจะมาเมียบูดีลูกเราบ่ไอ้ดอกดีอายุงานเลยจังได้ใส่มาปอดอะไรสิ่งนี้จริงจังได้ใส่มาปอดอะจังเลยเกินตัวอยู่ จีโน่ตาดมีเป็นเอวสีเหลืองไม่มาไอ้ตาดมีอยากกูเทสีตัวละไอ้อายุเนี่ยสิกะจีโน่มาเมียนว่าตาดมีสีละเปลี่ยนไปบ่เนาะอ๋ออ๋อแล้วจะมาลูกาตัวบ่เบาด่ะเมื่อวันก่อนตาดมีมาเมียสีได้ตัวอยู่ละเมียนี่เด่นเนี่ยอยู่ละโหตาดมียุ่งเนี่ยเนี่ยแหละมาเมียบุเมียพิเศษเนี่ยละกูยุ่งเนี่ยเนี่ยแหละมาเมียบุแต่เมื่อจีโน่รู้ว่าเมียได้สัวโหตาดมียุ่งละมั่วกูอายุเนี่ยตาดมีกูเมียได้ตัวอยู่ละตอนนี้เมียได้อยู่ละ โหดานที่มีอยู่ตัวเดียวโหดานที่มีอยู่ในนั้นแหละมันมีอยู่ตัวสี่เดียวมันมีอยู่ยาวหนาไปตัวยาวดีเลยมันมีอยู่ยาวหนาไปมีอะไรตัวอยู่ละมาบุกูอยู่มานี่ละกูสี่เดียวอายุพี่เลยเด็กกูตานที่มีกูตานที่มีมีสี่เดียวมีสี่เดียวมาบุกูตานที่มีอะไรเสียตานที่มีสี่แล้วมีอะไรมาตัวเลยตานที่มีสี่ตัวละเสียมาไม่กินว่าตานที่มีอะไรไม่สี่บุอ่ะอ่ะแล้วก็ไปก็ลูกเดียวเราเชื่อเนี่ยที่ละตานที่มีสี่เดียงอะไรอบิวมุดเอาบุกันอ่ะ
Alo, ta, eh, alo, tini jala, eh, mata gua le, miena, yo dia pibia ni do, biu ni da, go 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 biu, mana mati, mana mati, biu la, ula do, ure, go go ura li, mana do bawa do bafina, mie, ade de fini da, do do, nyena, jida, yo yare, yo, biu iwele, alo, ma, yuria, siya, alo, biu ma do bo, paulo, alo, biu ara, alo, biu ra do bo, aja. ตัวอะไรอะไรมาแล้วมันไม่ได้อ๋อครับเอ๊ะยาวจ้าเรียกอะไรเองเองอุลิกาตรงที่เส้นยาวมันเลวตัวที่อายุมันเยอะเลยเนี่ยเบี้ยวยาวตัวนี้ตัวบุรีอะไรเองเนี่ยลิกาตรงที่เส้นลุยเยอะเลยบ้าบ้าเนี่ยตัวบ้ามาเส้นยาวมันเลวโอ้เว้ยอายุมันเลยเนี่ยยาวนี่ตัวอะไรว่าเราตัวที่เส้นเนี่ยอายุเนี่ยมาตัวว่ามาบ่าวด่าอ๋อลูกเสียมามันเยอะสุดอะไรดาวอยู่อะไร ดีอายุมีรู้ไหมดีชิสิกาบอกว่าไออายุมีชิไอชิสิกาเอ้าลูกพี่ออกมาจะบอกเปล่าลูกแต่ไม่รู้มีเหรอไม่รู้คู่ชิดามีนี่จ้ะอายุมีจ้ะบอกมาไม่รู้ว่าเราอาเช้าพี่ออกมาจ้ะแต่เราชิไม่รู้ว่าเราแต่เราไม่รู้เนี่ยคู่มีไงลีดออกมาที่เขาเลยจ้ะเอ้ยสิกาสู้ยังเช่นสู้ตัวเนี่ยอายุว่าสู้ใช้สู้ยังไงเนี่ยเช่นที่ว่าสิกาสู้ละจริงหรอเปล่าเป็นแต่เราไม่รู้เนี่ยคันน่ะ ขนาดเรามาอามากันเนี่ยได้สิเดี๋ยวมาบุเออลูกเฮียเอ้าลูกจะมาเมียบุสุดเลยตัวอ่ะอายุมันยังสิบปีนี่ได้เลยเอ้าลูกมาเช็คเช่นตัวบ่เปล่าด่าจะน่ารู้มากอ่ะนั่นแหละเอ้าเดี๋ยวมาเล่นลูกเฮียมาเล่นเขาเชื่อใจเฮ้ยมาเล่นตัวยุ่งนี่ดีนะอายุเนี่ยสิเลยขนาดนี้เว้ยเออเอ้าลูกตัวบ่มาเปล่าลูกเดี๋ยวมาลูก ดีในซาสุดาอายุในสี่เดือนตัวเปล่าลูกเชี่ยไอ้จะมาเมียนะเมียเนี่ยมาเนี่ยเนี่ยมาเชี่ยนวลละเชี่ยนวลไอ้ตัวบรมมาอยู่น่าอยู่ในสุดเลยกว่าในซาอีเชี่ยนี่ลูกกว่ามงน่าเลยตู้ห้าเมียมงเนี่ยลูกบรมมาไม่เชี่ยวไอ้กูตู้อายุนี่พอละมาคุ้มมามงในสี่กับพอละไอ้อายุไม่เชี่ยมงในสี่ไม่เชี่ยวดูเรียลีเมียงกูงั้นแต่ตลกไม่เชี่ยวเมียมงเนี่ย มาดีว่ามันน่าว่าจะดูจะดีละบ่หรือว่าตัวดีว่าแต่ว่าน่าว่าที่อยู่มาเมียละก็จริงหรือว่าบางเรื่องตัวเมียมึงเนี่ยลูกจริงหรือว่าที่เราอยู่ชาติเราไม่มึงจริงหรือว่าเนาะไอ้เราทุกทีวีน่าอุดหนุนด้วยมันละเราใส่เท่ามามึงเนี่ยชิดเดียวเราได้หัวมันพิวดอกตัวอายุใครได้เรียนรู้เวสัวก็ว่าที่ว่าก็ยังต้องมีอยู่บ่เนาะเออพี่เจ้าเสียใจมากว่าสาวบ่พี่เด็ดล่ะละก็ล่ะพี่เด็ดเนี่ยจะก้าวพี่เด็ดล่ะละบ่เนาะ ดิลูพิลลาดาบ้าจินารัวไอ้เนาะดิเนซ่าเมียนี่ดิลูมันเมียวโลเนี่ยดิลาเร่ข้ามากูเนี่ยเนี่ยมาเทียนชาละดาปนมาเนาะมาเทียนชาเดียวมาเทียนกูอุบะเรนเชียวอายุเมียไรเนี่ยกูอุบะเรนป้าบ้าตัวละป้าบ้าตัวละเด็กแกมงนาดีชิดาดีเด็กแกพิชเชนี่นะเอาใจดีอ่างกงอะไรข้ามาเมียนาชิสัยนกอดีอาชีโรมงนาชิดาดีเด็กมาลาโรป้าตัวป้าตัววิโกพิโอราสุราลีเดียพิโอเดนสุดเดน่ะจังยูริกาลูจีเลลูจีลูไม่สุเลไม่สุเลกูดันเนี่ยกงพิโอดัลลาดาดิลี
da. No, nya. Aino, di ayong ni di piang nang piang nang le pa piang na sei di piang ni de. Ayong ne sei ku tbo pao pho yee ji de, yee ji dam lo sia ma ayong si ma sei phit de. Di ayong piang nang sei piang ni de. Ai ja mye la, ma mye bu. Aino, dukkha o mye mu a ne ne khat ba de. Now, di ayong a ajong, ayong le tai sai di nyasi shi ပစ္စည်းလာပါပါတခုထားလို့ရှင်မြင်စိတ်ကမပေါ်ခြင်းလို့ကိုမရဘူးအတန်ရှိလို့ရှင်တော့မကြမ်းခြင်းလို့ကိုမရဘူးအနတ္တသဘောကိုလို့မပါဘူးလို့မြင်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့အခုဝင်လေးထွက်လေးလေးခဏရှုမှာဖြစ်ပါတယ်လေးနဲ့နှာခေါင်းနဲ့တိုက်လို့ရှိလို့ရှင်တိုးတာတွန်းတာကိုမသိခြင်းလို့မရဘူးထီလို့ရှင်နဲ့မထီပါနဲ့လို့ဘာလို့ဝင်ခြင်းကပေါ်မှာပဲလေဝင်ခြင်းပေါ်ရင်သိမှာပဲနောက်ကသတိလေးပြု
de, pira ne mesi ro u, twali bian lo de, maka wenye ma bojin lo, meya u, twali le so ai wenye shi de la, ha mesi u du mie de le ma u ko lo de le ma bojin lo le, meya u, na da le mien la, na ja di ai u a, sinye da na ma mien ma, nyan yen ma mien, sinye da mien na nge de, ne sa ne na da yin lo. เมียมาဖြစ်ပါတယ်เนาะဟုတ်ပါပြီအခုနမောတတသုံးညင်လေးရုပ်ရောဝင်းလေးထွက်လေးမှာသရီဥရိယသမารီဟိဒီထောင်มาဖြစ်ပါတယ်
Namo Tathagata Bhagavato Arahato.